Abba, ka kom maa ki kana ni yi ti tooi maa? Ka n siɣi zali dinni ka toori maa, din sani ka a yi nyu maa. Eh? Bɛ bi yɛli ti ni ti yi lan kana ti ni kpaŋ ŋɔ maa ti tooi. A yi kpaŋ ŋɔ maa, a bee n-siɣi dinni tooi. A ni siɣi zaya maa, dini ka ti zaaha nyura. Siɣibu maa zuɣu ka bɛ ni ti yi lan kana ti ni kpaŋ ŋɔ maa ti tooi maa. Tinim bi saai gari, ka lan kana ti zaya yɛra yi di saarimi gari bɛ ni yɛli ya shɛli polo maa. Tinim mi bɛ bi yɛli ti ni ti tooi ni polo, bɛ yɛli ti mi ni ti tooi kpe. Ni yɛn tooi li nyu maa zuɣu ka n yɛri a maa, ni di bɛ n tooi li nyu, n naan ku yɛl a la. Ka di amaŋ ka a gba yɛri gbaɣitiri a maŋ shɛm maa. Ka n zɔri a mi. Di chɛ ka m baŋ sani ka a ba, a nya ko shɛli ni toori maa. Nayili dundɔŋ ni ka m mali li kuni maa. Bee a bi mi? A ʒi n baŋ ma. Ka a yɛn tooi li kpe nayili, di zuɣu niŋ ma a wula? N dee baŋ ma yɛlibu, ka n yɛl a mi kaman ni toori shɛli maa, ma yɛn toomi chaŋ ti yɔɣi ti a. A kuli yɛn tooi kpaanim bɔɣili ni bee a yɛn kpaai yɔɣu sambani? Man n bɔrimi ni a baŋ yɛn nayili dundɔŋ ni ka yɛn kpaai kom maa. M bɔri ni a gba baŋ kadama tindaan paɣa yini kam gba yɛn tooi kom maa kuli. Ai! Ni ŋun mi nyɛ tindaan paɣa? Wai, ŋun mi o gba. Ka yi tiŋdini nyɛ nayili. Ai! Nyama, yi kanna maa, yi na ʒinila soli ni n-vuhi ka naan paai na maa, a bi nya? Ai, ma ti mi paana, bɛ a gba. A bi nya, din ka ti ni ku zaya lihiri maa, ti yi ku ʒi bɛ ni kpe ti yɛn paami, yi chana shee yi suugi bu shɛm vuhi ka naan paai. Ai! Bɔɣu bi zaŋ li ni niŋ la, shiejabihi ŋɔ gba ku kaani bi ti yɛli niriba bi yubu. Ayo ka shiejabihi ku bɔŋɔ. Yi baŋ ma lamsi. Yi ni ku nyɛ shiejanima. Yi ku nyɛ shiejanima. Nyama, eh, eh, eh. Nyama, eh. Kuliya. Kuliya ye, igba kuliya. Nyine munafiki nim nyɛ ya. Igba munafiki nim nyɛ ya. Chɛmɛ. N to kɔ dini. Kpa kpa ya lapsi. Kpa ya lapsi. Chɛmɛ ya. Kuliya. Amaa di pa taali. Yi ya paɣasara zuɣu zabira. N tiɛha ti ya nachimba maa yi bi nya ba boo. Yi ni fɔɣilim fɔɣilim zaya ŋɔ yi kpee ka ti ni ya maa ni. Ti ni ya maa ni so beni ka booni kim a wali n-kpe o ni a naɣi yimina. Amaa yi nya din gbaai taba. Sanimiya bɛ baa. A nya ŋɔ bɛ ku yɛn yɛli ti ya ni di yɛli maa di pa ni damba dali yi ŋun na mi so chinchini ka zaŋ li ni niŋ laa. Yɛi ŋun na mi so chinchini. Chama chama ya kulma ibu wum. Chama ya kuli ai. Munafiki nim nyɛ ya. Shege nim ŋɔ. Chama. Chama chama shege. Munafiki. Munafiki nim nyɛ ya. Naa gɔri. Naa. Ni mɔɣuni. Naa. Naa. Dɔri maa ni dii lan kani maa. To. Wa n ba wulana. Chɛli fula ka ʒɛmi ha. Abba. Pumpɔŋɔ ka a sahi ka n nya suhupiɛlli. Bo. Ni yɛn ni nya suhupiɛlli maa ka yɛtɔɣa shɛli. Yi ni lan ku ti ya yɛtɔɣa maa mini ya ŋɔ yɛtɔɣa maa. Ni pasi. Di zuɣu ka n yɛn ni n nya suhupiɛlli maa ka chɛ o yuŋ daa paai m bi gbihira. Yuŋ daa ku paai ka n ku lihi ti saa yi ŋɔ maa yɛtɔɣa maa. Tɛha ni gɔgaliba. Garima. Napaɣa wula alaafee. Yɛlimo a ni chaŋ kuligi maa ni ka binshɛ shɛli ti niŋ. Napaɣa ni wula. M ba wula naa n-deei suhigu. Ti chaŋla kuliga ka tarigi nachimba ka bɛ ŋma fiɛbisi n-fiɛbi ti hali yɛn ku ti. Ka yi ti ni ti ya ŋɔ ni nachimbila n-kani din ni tooi tahi bɛ kpali tiŋa. Ni ti bɔra ni ti kuna ni ti yɛli ni binshɛɣu ka yi ku tooi niŋ ba ka tom ka ti ni ti di tooi kom maa ka ti ʒi binkuma kuna. M ba wulana, a ni o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, man chaɣ di paagi tiŋ naa, ka tiŋ naa yɛn ni o ni yihi niriba ka bɛ kana ti yɛl a. Ka n yɛl o, Yoo di yɛla, man maŋmaŋ ni kana ti yɛl a. Amaa a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, chaɣ di paagi kam o naa. Ka pa laa, yi bi niŋ binshɛɣu, man ŋuna man nyɛla ŋun ni niŋ binshɛɣu. N ni yɛl a shɛm m-bala. Ma, a di ku chɛrimi ka ti paagi kam o naa yiŋa. ku chɛri ka ti paagi tin ka a ti yɛri n ba o lan ŋɔ n ba o lan ŋun ni tooi bi chaŋ. Ni paɣa ni yɛli ŋɔ maa ma naan tim ma maa n ku tooi bi chaŋ ni paɣa ni ku yɛli ŋɔ ma tiŋ naan tim ma maa to di zuɣu yaa zaŋ suɣulo ni niŋgu shee ni a saawara ka chaŋ paai kamona ka chɛ wa yɛlli ŋɔ wa wa wa. Napaɣa, nani ya ku yɛtɔɣa maa, ti yanim mini ya ŋɔ nima bɛ pala ban zabira. A gba mi ni yɛtɔɣa shɛli zuɣu nti chɛ ka n kuli m ba wulani maa, ka chɛ n daa malila ŋun laɣiri ma, ka lala yɛtɔɣa ŋɔ ti chɛ n kuli m ba wulani maa. Dinzuɣu nani ya kuli. Di yɛri ma a ni yɛri ma yɛtɔɣa shɛli maa, mira, di lan yɛli ma lala yɛtɔɣili. Bɛ pun yɛli pilingi paɣa yɛla, m ba wula ni lab o maŋ zuɣu mi pilingi ka o daa tɔŋ n-kpahi a maa. Bɛ pun yɛli a ni kuna maa galli ka a nya n-ti o bee bɔɣa niŋ ti o, bɔɣa niŋ ti o. Chɛɣiri zani a tariga, di lan yɛli ma lala yɛtɔɣili maa, yiɣisimiya ka ti chaŋ. Ni paɣ zaŋ naamanim ka yi paai yiŋa. Yiɣisimiya ti chaŋ. Yaha kpe, kpɛma chaŋ kpe. To wɔbigu n no tɔŋ ŋɔ ka chɛ napaɣa ni ti yɛli yɛltɔɣa shɛŋa maa tumi tabili ma maa to yi wuli n yɛli shɛli man naa ka n yɛli maa to Naawuni biɛni. Naa. Lord naa. Ɛɛ ŋun ni gbana dahili barika alaafee ka n kpe ŋɔ maa na. Naa, m mi yɛn bɔhi a la bɔhigu. Yɛtɔɣ shɛli din niŋ ka a ku fɔŋ ŋɔ maa, a ni lee zaŋ li fɔŋ ŋɔ maa, vi ka a lee zo bee dabiɛm? To din dee nyɛla di puni zaɣ yini kam n-chɛ ka a fɔŋ ŋɔ maa, man ni chɛ ka a baŋ zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ni na dabiɛm lana wa bi diri ti yiŋ. Iin! Nyini n-di yiŋ yaa, ka nir kam ŋun ku tiri ti ninni, ka o ti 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 ninni. To di zuɣu ti yi fo ka yɛn ʒiya ka lihir a yaa, bɛ ni ti ŋme ti, ka ka tarigi yilinim ni tum ti tuun shɛli ŋɔ. Di zuɣu bɛ yi nya ti karimbaan bia shɛli ŋɔ maa, Naa, a yi fo ka ʒiya, ti ni ku fo, ti chɛ ka bɛ vɔbi karimbaan bindi. Domina a yi kana ti lihi yɛtɔɣ shɛli bɛ ni niŋ ŋɔ maa, ban dee ku chɛ ti mini katariginima ni ti daai taba. Tiŋgbana ŋɔ m-po tiŋgbana ŋɔ buyopɔin zuɣu. Bɛ ku tooi daa nyaŋ ti. Hal man ko ni tooi lo noli ka daa ba, bɛ ti yɛri ti ya ŋɔ zaa. To di zuɣu yɛn yɛl a mi ka a baŋ yaa, nyin yi fo ka ʒiya lihiri ba, ti ni ku chɛ ti ni yila zab ti yɛlimaŋli zuɣu. Di zuɣu ti ni yihi bihi ka bɛ chaŋ mɔɣili maa ni nti zani ni ban dii nyɛla katariga yilinim piɛɣu bee bua bee baa. Ban kum o biri ti yɛri bɛ sali gba. Lala ka ti yɛn niŋ ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Di zuɣu ni chaŋ kana ni ti n zaŋ yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti a m-bala. Hɛl naa. Naa. A ni kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a yaa bi saɣi ni a yɛli ma lala yɛtɔɣa. Zahim ŋun ka nyɛ zala nyaaŋa. A ni kul tɔɣisi yɛtɔɣa maa hal ti naai, a mi ka ti mini katariginima wula n-nyɛ ti mini ba? Dachɛhi n-nyɛ ti ni taba. To ka ti nyɛ dachɛhili ni tab ka ŋ-ŋɔ maa ti kana maa, ka nyin ka a ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli na ti yɛli ma ka ti baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm m-mal li, ka di nyɛla a kamina ti yɛli ma ni binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa n-yi ka ma ni yɛn niŋ shɛli, yi ni mali yi ni yɛn niŋ shɛm. N dabiɛm lan bi diri ya ŋɔ. Zaɣ yuna, a yɛtɔɣa m-bala ka a kana ti yɛli ma bee binshɛɣu din niŋ maa ka tar o nima. Ti ka ti yɛn ti ku tooi kari ba mɔɣili maa ni, dama bɛ gbirimi sɔŋ ti zaa ya tarisi. Ka bɛ ni gbiri sɔŋ ti ya tarisi ŋɔ maa, ka ti ni yɛn yɛba ni bɛ daa ka ti tooi mɔɣili maa ni kom n-kuli ti ku bɛ bukaata. Ti maliya, ti ku tooi zabi di zuɣu, bɛ gba ku tooi zabi di zuɣu. So kanna ka ti yɛli ma lala. Hal ti yɛli ma ni na dabiɛm lan bi diri ya ŋɔ. Naa, naa n-deei suhigu ŋun ni gbana ŋɔ dahili barika. A yɛla ni dachahi n-nyɛ ti ni taba. Iin, m miri n yɛla. To amaa a gba mi ni diɛma din diɛmdi tɔri sakuɣa bahiri noo tooni ŋɔ maa ŋuna. A gba mi ni di ka aliheri domi nyɛvili yihi o shee bala. Mɔɣili maa ni do ti mini ba tarisi ŋɔ maa, ti mi di bi, ti mi, ti mi n-ku ŋme bɛ saya ni. Ka daliri chaŋ wula ka ban yɛn n-niŋ hali nti gu ti paɣiba hali chibila bɛ zuɣuri? Bɔzuɣu tɔri wuhiya ni tinim shee ka bɛ bɔri ŋɔ maa. Bia saa yi gɔri gindi yili, pa yi da shee ka di bɔra. To bɛ bɔhirimi ni bɛ baŋ tinim bambɔŋɔ. Bɛ mi ni baŋ ti di mi nyaŋ bɛ nya aliheri, doo man ku chɛli dahin shɛli kam. Man dila n zɔri naa yi ŋɔ hali ka nyin naa ti di yi ŋɔ. Pa nyin mi n-lee mali a kulimi na paai ma ni n zaɣiri naa yili ŋɔ. A pun a bɔhi ni tum tuun shɛŋa hali ka a ti kuna paai ma yi ŋɔ. To mani n-yɛn zaŋla n nyɔɣu n-zaŋ yo naa zuɣu ka darigi ni bɛ ŋma ʒiri. Bɛ pararararararara. To a nya a kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa zaɣ yuri na m bɔri ni n yɛl a. A nyɛla zaɣ yuri naa kan ka a ti di nam ŋɔ. Bɛ Naa. N zuɣu a bɔri ni a wuhi ma nyin yɛla zaɣ yuri naa kparigu kan ka a ti ʒini ya ŋɔ. N kani n ku tooi yɛla yɛtɔɣ shɛli zuɣu ni bɔra. Di zuɣu ka a kana nti nya dahima n yɛli ma a yubu din bi tu. ni tali n-yɛli naa shɛm, ka zaŋ li yɛli ma, To m bɔri ni yɛli a nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, a yi n yili ŋɔ, a napɔŋ chaɣibu baamba ku yili. M mi ka a napɔŋ lahi nola n yili ŋɔ, kuli ma wara hal ka Naawuni ti kpab o tiŋgbani. N yi ti nya a yili ŋɔ daan shɛli ni tu a chinchɛŋga. Nyɛ zuɣu yuri naa. Naa. N zuɣu pɔra. Bɛ tima mi na. Bɛ tima mi na. Ka di baani. A mi dabiɛm. Bɛ yi zaŋ dabiɛm sɔŋ a, a ni baŋ o. Ka ti yɛli ni na dabiɛm lan bi diri ya ŋɔ. A ni yaa zaɣ yuri ni a kparigu ka n-ti ka a ti di yɔŋ maa, tɔbira la ka a ŋme. Wumma ka boli di yuya. Eeh naa, naa n-deei suhigu ŋun ni gbana dahili barika a ni yɛli shɛm ŋɔ ŋuna n-wumya. Nyini n-diri a ya ŋɔ, gbibi a ya ŋɔ. A yi ti nyaɣi shɛli niŋda m baachiri, shɛli n-tahi li, yɛlli mi niŋdi yoli. Ni kamana m ba Kamuna tiŋ naa n-tim ma na. Ma alaafee. Alaafee ka pa alaafee. Domi o bipuɣiŋ o yiŋ paɣasaribila bin chaŋ kuliga ka ka tari niŋ ti n liriba kuliga maa ni n kariba ka ni hali yiŋɔ baabia buyi lahi kana kuliga maa ni bin gbaai mo Karasu to di zuɣu ka tiŋ naa ni a yi mali gom ni nyɛ neema ni ka gom saha lahi bɔŋɔ Ba ka hona. Ka tari niŋ bi nyɛ bindi m pa ti zuɣu. A chiri. N wumda. N paai ŋɔ maa ni bɔhi jɛhim. Saɣisi dɔni yi ti paai dikpuni, kpaŋ guhi yɛn to taba. Ba ka hona. Ti gba bi lan zaɣisi tihi ni mɔri maa, tuya ni mɔri maa di wahala dibu. Ba ka hona. Ka so jɛnʒɛhi ŋɔ duɣili ti. N yɛrila silimiinsi. Domi yi daa ku gbi bi mɔɣili bi ko, ka gbi ti mɔɣili di ko, ma di naan maa. Ka ya yi neei niŋ vihivihi mi ka kom maa ti dola ti tahi ti zaaha di sunsuuni, ka din tahi pɔhim bia shɛŋa bɛ ni yɛri ti ŋɔ maa. Ɛɛ, m ba wula, cham ti yɛli naa yaa ni zuŋɔ dali zuɣu ka o daa gɔbi ma chinchini maa. Ya ŋɔ kɔŋ ni zom zaa ni chaŋ ti tooi kom maa, bɛ di yɛri piɛri ni buhi. Bɔ fa? Bɛ chaŋ kuligi zuɣu, bɛ chaŋ kuligi biɛɣu ni. Ti bi yɛn siɣi kuligi ni ka nyu ya. Ka daa ti niŋ kpim konyuri. O bɔhira. Ka tarigi tindaan paɣa nti tabili o malibu zaa, bɛ yiriga. Fa! M ba Kamona. Bɛ yiriga pisi. Ka tarigi Kamon paɣa, Kamon tindaan paɣa. Tindaan paɣa. O ni gbe naa duu zuɣu, dama ti ni gbaag o na ti ti naa. Wɔbili ŋun nuu bela nua guhibu ni, nyin dini ka a niŋ maa kuli ma. Nyɛ ʒim mini wɔligu. Nyin tahi a tuunta. Yɛn ŋɔya tindaan paɣa maa, o ni gbe naa duu yuŋ. Karazu. Ma bi piri ba ya yoma ka bi kurigiri na bɔhiri ba m-bala. Karazu. What? Ɛ nyama, a chɛ. Nimmohi m-paai ti maa. Nimmɔhi m-paai ti ma, yiɣisi zani. Maa wumya. Yiɣisi zani. Ɛɛ nyama, cham ha boli landaana a ti ma yaa. Ka o kana ka m mali ba shili ka bɛ na ka bɛ chaŋ ti kuligi maa n lihiri vuhirigu ŋun yɛn lahi yina kuligi maa ni. Kpakpuli waɣu ayo landaana ni ku vum noli zaŋ ti na maa ka din ku doya gbihiri maa a yi landaana yaa Naawuni na yuti gba ka o bi nyu ka zaŋ ti na ŋɔ o di yaa waya n-kpe koliba ka ti kana ŋɔ di naan ti ʒimi ni ti buɣi ŋɔ nyini mi naawuni buɣi doo nyini mali o yaa Landaana laa ŋɔ a bi yɛ marafa ŋmɛbu ka mi amaa buɣibu buɣibu yi ti yɛn be shɛli ŋɔ maa nyɛma kim kim m bi gbihira saɣaya n pula nyɛ nyɛ gbihira saɣaya landaana a yuli o maa n mini ku bia di zuɣu a gbahila bɛ zuɣu ku chɛri zaŋ tariga n ti chɛri di kaai tom na ti lahi ku dabi ka kuli doo nyɛ ʒi ti kana a gbahaya ka n ʒi nyɛ kira nyɛ yi ni ni binshɛɣu din ti yɛn doli bee yi ʒim turi di saɣaya di saɣaya ka di zuɣu n tahi n suhuri Kpakpuli waɣu a ni ku ku yuli maa zuɣusaa lala ka n gba yɛn ku jaatu yuli maa zuɣu n yɛla a suhi zuɣu a ni lahi jɛli n bi dirili kungbaɣa yaa ka maa kun bɔla chɛya yi ko n gbɛra vuri ka bi karili ka n baŋ Landana. Bro, piɛli yi piɛli ka ti go yi piɛli ka ti go oo bi shiri pun yɛli ka ti shiri kana ti doya ka yi shiri kana yi nachimbi ka ti di bɔra ka yi nachimbi bi tooi kpuɣi napɔŋ kara ka yi din paɣasira n ti kanna to yi nyɛ kom maa yaa yi bɛn tuuli ti nia ka ti daa gbi mɔɣili maa sɔŋ maa ti mali ti nyuri mɔɣu shɛli ka chɛ nia mɔɣili yi bɛn tuuli lɛbi kuli lɛbi kuli Landana Landana zaŋ suɣulo maa mi doo ŋun bi chani tooni ka labiri nyaanga bi tim ti nɔa a baŋ la bo di simdi ti nyɛ ti mi nyɛ dabba ka nyɛ paɣasara maa di simdi ti gbahi ba kuliya n ti wuhi shɛhira ka baŋ ni bi tim ti chaŋ la ti mi chaŋ ti tumya ah ai dee ai landana ka mo nyɛ shɛ yɛ maa nyɛ yamani ko landana ti chɛba ya eh naawuni ti kuli ganga chaŋ ka ti gbahi ti kuli ba Ah, ne kuli ku kara. Papa pima. Zani viɛnyɛliŋga ni di tu ni a chiri bɛni yi yaa chaŋ bɔya to ŋun lee bala bo zani na kpɛ zani kpɛ ŋɔ ni bɔhiri a yɛli ka a kpɛna maa ɛɛ landaana ni pa To, n piriba yɛli din ka yɛli shɛli din ka a jina tindaan paɣa maa o bia nyɛ a bia wa piringa n ba kawuna Landaana o mini o nachimba maa bi kpaŋ bɛ maŋa. Ninvuɣ so bɛn ku gbaai ŋɔ maa, o garibiri gbaai ka tarigi ninvuɣ tuhi. N kul bɔrila tindaan paɣ yiŋ bia. To o mi ni lu paɣ maa, di di viɛli ka o nyɛla doo n-di yɛn kpahila o nina zaŋ ti Jɛkunia ka o mi nyɛ paɣa. Ashiri, Landaana ni yi di gbaai ka tarigi vuhirigu na, ka o pa tindaan paɣ yiŋ bia ka mi pa kama o naa yiŋ bia ti naan zuŋɔ ba ma paɣa ka bi di gbaai maa to amaa ŋun bɔŋɔ ŋuna o zala dabba zaani ee a bɔri niri ka bi nyɛ o ka nyɛ o paɣa bee o bia ma ŋun ka a nyɛ ma to di zuɣu yaa zaŋ o kpɛ n ti lo zɔŋ ŋɔ ni yuŋ yi zibi ka yi yihi o na ti lo sampaa ŋɔ dabisi muna ata ka o yɛn bɛ sampaa maa ka tarigi nim yi kana ti niŋ nambuɣa niŋ ti n tim sandaani Laa nyɛli. Ka di zaŋ o tiba ka bi zaŋ daba ata maa mi bee bi kana to ne yi sapashin bihi ŋɔ yino ka o suri o kom sampaa ŋɔ ni o yɛn su o la laa hali ti kpa dakula ayi Dagbanli ka so zaŋ o kpe zaŋ o kpe Nachimba maa man yɛn zahim mi nya ŋun niŋ kamata bɛ shɛba beni n zaŋ yina ti wai tun ku paaya ka mirigi ni ka mirigi ni ka mirigi ni ka mirigi ni Ladana n kuli ya alu kpam bala to laaja a kpaŋ a ma zaŋ ni zaŋ mali bɛ zaŋ ne wura ne de Tin kana kandi shɛli ŋɔ maa na ti kamina ni ti ti zaŋ lahabali ŋɔ sɔŋa ti ʒila yɛn ka lahabali ti paai ti na ni ti bipuɣimbihi maa chaŋ polo ka deei tinkurugu yili ni ti gbaai bi yino di zuɣu ka ti kana kpɛ ŋɔ maa ka ti bi baŋ gbaabu maa soli Yin kana shɛŋa niŋ din yɛla ti zabili la ka bi neeri maa Sintɔni daa be ti sunsuuni ka ti mali li. Zabili maa neebu ka bɛ lo maa, ka lala mi n-nyɛ li ti mini o sunsuuni. Luɣuluɣu din paai shɛm ŋɔ, Dagbaŋ mi nya ni saha doli ni ti paai di kpani. Bɔ yɛn ka? Yɛla maa ni be shɛm ŋɔ maa, a nya binshɛɣu bɛ ni niŋ ŋɔ maa, Zab kurili maa ka bɛ tie maa m-baai ti. Tɔ! Tani naa, bɛ wula ka a nyɛ tɔha maa? Binshɛɣu yi niŋ tindaan paɣa yi ka ya ŋɔ, yi ni yɛn yihi kpammi kana nti gbaai tindaan paɣa. Yi yi kanna, ti ni yɛn bo kpambaliba ka a ti pahi ka ti bo naa ti nya. Ka sintɔni lu ti sunsuuni ka yi niŋ zaɣ ni ku chɛ ka sintɔni maa kpi. Baachiri, yiɣisima, cham ti ti ka lahibali paai kamɔna. Baachiri, yiɣisima, yɛtɔɣa ŋɔ mi ni di paai kamɔna tɔbu ni lu. Yiɣisima, cham yɛli kamɔna ni yɛli ka a ti yɛn o sani ka n yɛn naai chɛ ka lahibali paagi o. Eh nyama a bɔra yin kuhimi ʒim a gbaaya a bɔra yin kuhimi ʒim di bi nyɛti a gbaai laa bɔ ka ŋuna niŋ vi ka ti na lihiri ka ʒini maa jaato tin di gbaai shɛm la n ŋɔ ti di bi pii ti tuma Ba di kuli chana kom maa ka ti ti ku bahi suro. Din kuli chana maa di bi taɣara. Din suro kom. Ti ti ku yila vi maa ka ku maa n kuli wuriga ka tiri taba. N kuli daaga ka n daaga ka ti daara ka tiri taba. Ŋɔni ka taara gba ma tandi pun guli. Suri pun kana. Ni bɔla mini paɣaba ŋɔ maa pala shɛli. N bɔri ni n yɛla a ku yiɣisi kpe. Yi cham kamɔna ya. Nti yɛli kamɔna ni n tuma na ni a ti yɛl o bipuɣimbila ka tarigi bipuɣimbila so n-gbaai lɔna ni yom ka o larigi bia maa ka o kul o ya. N-yɛli n tari ma jɛfuri ba n-daa ti tari ma bɛ boli yɛtɔɣa ni o larigi bia maa ka o kuli. To amaa tin kɔɣiri ka bihi ŋɔ zaa. N paɣa n tahili ŋun ʒi yɛltɔɣa waɣanli ŋɔ zaa na to zuɣu man yɛltɔɣa kpali nyɛla nyɛvuli kpali maa nuuni bɔzuɣu ka n yɛli lala bia maa n daa kana ti yɛla yɛltɔɣa maa a daa mali ma shaawara a daa mali ma shaawara wulana binshaɣu din ti niŋdi ŋɔ maa dila naa ku niŋ a bi niŋ ma shaawara ka kpuɣili n zaŋli chaŋ ti sɔŋ kamo naa tooni nyam din ʒiri yɛli shɛli na to di zuɣu yɛli kamo naa o bi larigi bia maa zuŋɔ n yɛda kani yaha n bi niŋ yɛda larigi bia maa ka o kuli o ya N wumya lahibali ni paagu. To. Naawuni gaafara lahibali ni paagu. Dama din ʒiya ŋɔ yi ku di n-saɣim tiɣi ka tarigi ni yɛn ka ti yihi kuli polo. Talahi. Ka boli tariki bɔri lala fitina ŋɔ maa ni niŋ ti sunsuuni. Ka di zuɣu cham ti yɛl o. Naa n wumya. N wumya. Oo tiŋ naa, man pun baŋ a. Naa, oi, a yɛtɔɣa maa niŋ ma lahiʒibisi ka gbaai ma dabiɛm. Domin napaɣ yɛtɔɣa daa bi wuhiri ni ka nyini n-tim o na. O daa kamina ti. Wabra. Jina. Ka turi koko. Jina. N bɔri na n yɛla ka i baŋ yi nya m ba n yɛla ti ya ka ŋuna Pam pam pam. mi ki dihi o vi. Yi gbaaya m ba ni yɛn tiɣiti ka o yihi ti niriba ata ŋɔ maa na ti kana nti nya bia shɛba bɛn yihi na ka ti guli mɔɣili maa ka ti bi lahi nyu kom maa. Shee ti gbaai bɛ bidib niɛm n-zaŋ kuli ti tim ba. A gbaaya kɔbiri ka churi koko yi zaɣ yino kam ni ŋmɛ anzalisi ba ŋmɛ yi yaa yin dee gbaai bɛ zaɣ yino kam n-chɛ ka yi kuhi ka ti kana ti gbaai o. A gbaaya ka ti wuhi ba ka bɛ baŋ ya na ba tiŋ kurili nima ka bɛ tooi ku nya ti ka tariŋ ni dahi shɛli kam. Yi gba yo to zuɣu ti ku kani mɔɣu maa ni shee ti gbaai bidib niɣi n-zaŋ kuli ti tim ba. Yaɣimiya! Hey, Samia! Ti bɔyi shee pam. Ka ti bɔyi shee gari lala. Ti ni lee bɔyi shee gba. Tombo. Tom bɔri ni n yɛli ya, dabiɛmanima n-nyɛ yi ni ka tariginima. Yi di pa dabiɛmanima zuŋɔ daba ata ka ti gbaai yi bipuɣiŋga kuli. Yi yakimo naa o di nyɛ doo m-moori kana ni o ti deeg o, o tooi mirina ni. Hey, zɔri, a bɔri pam, ya bɔra, m ba, ka tari kimo naa ya yaɣa ŋun lo tɔbu n-kpɛna yi yini tim kurugu yanima nti ŋmɛn ya. Di zuɣu ka o yihi ti. Na ti kana ti gbaai yi yi zaɣ nɛma tooi na. Tɔn zuɣu ti ni bi kanna yi kubu, yi zaɣ nɛma ka ti bɔra. To yi bi kana ti kubu, ti ni kana yi kubu. Pumpuni, Dagbaŋ kpamba n yɛli ni din va tɔi ka yili yila ŋɔ ka a di kpuɣi ʒi. Niŋ ba buɣim. N bi nyɛli. Kai, an de yaba sabta sina da tinai. Dam. Yi naaya? Ye yi naaya? Ye yi naaya? Hey! Zɔri, yi naaya? N bi nyɛli, n bi nyɛli, n ba ni bin kurila. Hey! Ka ti kɔŋɔ, damina! Tiri ma fɔŋɔ. Tun ku gba bi sa yino. Zuŋɔ zali, sanna, yino gbaɣiri ŋɔ. Zɔri, a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ, nyin kpee mi nima. A gbaya, a ka tim, a a bara di naaya. A zuɣusu nyɛmi ka bi bahi nasara. Ban dee bi bahi nasara ka wɛn ku. Nyin gba tim ma domi tin gbaara gbaari shɛli maa zuɣu a nimbili kula nyɛ yi ya. A gbaya, bu zuɣu ni ka ti yɛn zaŋ a kuli ti yo. A gba yo, to zuɣu zɔri di yɛri ka a pirita ni ŋme a luhi tiŋa. Zuŋ kɔbiri maa ka. Zuŋ ka chaŋ. Di zuɣu n yaa a chiri yoo zaŋ o kana kpe ka a ti di shɛhira ka ti baŋ ti ni yɛn niŋ o shɛm bee ti zaŋ ti Ti nasara ti tina yaa ka ti gba zaŋ bi nachimbili ti o. Ti mi ti wum ni o ku nasara ka ti ku o. Ka a zaŋ mali a koligu. Ka bo so yaa N lo tɔbu n-kpe tiŋkuru yili. Domi hal di kul nyɛla yil shɛli bipuɣimbila ka bɛ di gbaai. Ti naan ku chɛ li, di ti ku be ka nyin tindaanpaɣa yiŋ dundɔŋ ŋɔ ni bipuɣiŋga. N nimbila, ka di nyɛla n nimbila n-nyɛ bia maa gba. Di di nyɛla m bidɔɣirisi ŋɔ gba, di di so. To, eh, wai, eh, a chiri. Nachimbila ka ti zaŋ maa. Kpe! Yaba, tayi na tim ma. Moli gbani. Tum maa nam tuma. Bi lahi tima na ka ti niŋ binshɛɣu an. Karimbani din daa paai ni chuɣu nyɛ o ninni. Abanya, wula ka daadama nim bɔri suhudoo ka biɛɣu kam ka yi niŋ kuli bɔrila ti tuhimi taba bee ti ŋubimi taba. Awa yi shiri niŋ shɛm yi ya maa ni di tuhi eh chɛ ka nya a ninni a nyu a ti kana ti niŋdi kaman nyɔhi n-kpɛ bee bumbɔni niŋdi a ŋɔ yɛn gbaagi n nimbili maa n-zaŋ chaŋ ya maa ni di niŋ nyaɣisim m ba ta na maa n-chɛ ka di pih o m ba ta na chɛ ka di pih o. Pumpɔŋɔ yaa a chiri zaŋ o chaŋ zaŋ o tahi yiŋ maa ni nti yooi niŋ napɔɣu maa ni. Domi o niŋ napɔɣu maa ni. Bɛ yuŋ o yaa ka n kana ti wuhi bɛ ni yɛn lo tabili leeŋ maa do shɛli. Eh? Ti ti wum ni tiŋkuri nim zaŋ nasara bahi ti na ka ti gba zaŋ o tiba. Chɛma! Zaŋ o chɛma. Pumpɔŋɔ kamana N yɛn chami ka tiŋ kurigi yilinima ka bɛ baŋ ni man tindaanpaɣa ka tari tindaanpaɣa ʒee sani. N yɛn tumla n tuma ka bɛ baŋ ni kaman a ni fɔn doya ka bɛ niŋdi binshɛɣukam maa. M bi zɔri ba mi. N chami ni bɛ ni. N ŋɔya tindaanpaɣa ŋɔ maa zaaha, ŋɔ maa zaaha a sani ka di yi. Domin man daa pun yɛlimi, Saha doya ti paai dikpuni kpunkpaŋ guhi n-tu ni to. Tiŋkurilinima bɛn nyɛ niriba ala, tiŋkurili la yi kani, ti ni yɛn bo naa ti ba. Tindaanpaɣa gba yi kani ka bɛ yihi kpamba ka bɛ kana ka ti ti bo tindaanpaɣa ti yiŋnima, ka bo n-tahili mɔɣili maa ti zaha, ti zaha tarisi ka bɛ daa gbi mɔɣili maa sɔŋ. Ka wula ka yi nim yɛn wuhi ni ti ni paɣisara di tooi kom duli maa ka ti ni yɛn nyura? Tiŋkuri kama naa ku tooi lo tɔbu nyaŋ ma. N ŋmɛla tɔbiri n daan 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 diba woi. Tiŋkuri kama naa din pa gungɔŋ na ŋun ŋmɛ tɔbu. Hal o chaŋ gungɔŋ kpɛbu o malifa bi taara. Di chɛrimi nyahigira. Pumpɔŋ di daɣu maa neema domi bɛ ni gbaai ma bipuɣimbila so ŋɔ maa. Lala bipuɣimbila maa bɛ mi ni yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ lala bipuɣimbila maa m-bi diɛmdi o. Ka bɛ ti kuli tibimi n-yaala lala bipuɣimbila maa. Pumpɔŋ bɛ ni bɔri shɛli din ka ti bɔri yiŋɔ tiŋgbani. Dinzuɣu nyin kam o naa m-bɔrimi ni zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣuni bee daba ati ŋɔ sunsuuni ka tiŋkurugunima ka bɛ baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ nyin kam o naa. A bi biɛhim li mi. Chɛ ka bɛ baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ a. Bee chɛ ka bɛ baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ man tindaan paɣ ʒee ka tari tindaan paɣ ʒee. Tindaan paɣ kpɛma. N wumya. Kpɛma, zuŋɔ mini biɛɣuni. Zuŋɔ mini biɛɣuni nasara zuŋɔ mini biɛɣuni nasara ŋun dee yi bi kuna ni lo tɔbu. Zuŋɔ mini biɛɣuni nasara ŋun dee yi bi kuna ni lo tɔbu. Ni kpe tiŋkuli zuŋɔ ni kpe tiŋkuli biɛɣuni mani mani man ka o na bin kpula naa ni kpe tiŋkuligu. A silima ni bɔbili maya ya tim nyɛ doo ka a silima bin kpula naa maya ya tim nyɛ doo mani. Mali man kamo naa n kpula naa n-kpe tiŋkubu yili. Ni kpe tiŋkubu yili n ka puni ŋɔ di bi vubira. Dindee yi vuba gban yi bi kpe a ka saŋkpana mi bi niŋ a bɛ biɛɣu ŋɔ ŋuna. Zɔri, a nyɛ tiŋgbaa a lo lɔri shɛli maa, a lan ka a ka birichi di naaya. A gbaaya. M ba ni m ba n-dee ye yɛtɔɣ shɛli maa, afa, ka di nee bi tum tuma bɛ shɛli sa niriba ŋɔ. Nyin nyɛvili di chabisim maa. A gbaaya. Yi yi nyɛvili ban dee zali zali shɛli maa ka di bi niŋ. To yi mi na be shɛli sa niriba ŋuna, nyin ŋuna a ni dɔni ʒim ni. A gbaaya. Ti ni lo a luɣ shɛli maa a lan ka binshɛɣu mɔri ŋɔ a lan ka. Yi tiŋkurigi nima ka yi taba n-kuli nyɛ ti dahi shɛli kam. A gba di zuɣu yi pɔri pam ni yi yɛri yɛtɔɣa ka tiriti ti nini. To di zuɣu nyini so maa zuɣu suŋ. Jinanima, yi bi buo ka shini o. Ba chiri ti buo. Ti buo pam ka o ʒiya. Eh? Bo ni nyɛ zaɣa ti buo. Ti buo pam. Ki buo ka o ni bi yisi yisi. Nya n zuŋ maa o tum ti tum yuei yuei pam. N ba chiri. Bɛ wula? Eh? Niri ŋɔ ku tum ni. Ma kamo na tim nimaani. Ban dee sa zaŋ bia maa ka o kuna n zaŋ ŋun nyɛ vi sani na m ma. Ti ni lo tɔbu kpe nimaani. Din nyɛ shɛm m-bala. Ti kurugu maa, ti ni lo tɔbu kpe ni. Gariga kpɛm puhi kamo na. A nimbili yɛn nya. N nya binshɛɣu din beni. Zɔri biɛla naba a gbaaya bɛ ni niŋ a nibisi shɛli maa ŋɔ biɛla naba a daadua nyɛba ka bɛ sa zaŋ nasara n-kulisi na yiŋɔ ka di pala woi Saŋ maa zuɣu. To yɛlimiya o ka o wum. Di pala m-bala. Di ku kpɛhi nyo nyin ka faabu. Aʒiɛɣu. Din kan ka a yina. Bacho, m maame ma wu, m papa wu, me nyɛ abusuafoɔ bi a, ɛna ɔmo apam ma afiri akura no ase. Bacho mo mboa me wae, mesrɛ mo a, mo mboa me. Hey, hey, hey. Agbari nya. Yi polo yɛltɔɣa. Lala ka o ku yɛri ti timba mi baŋ di soli. Kpɔi! Di ŋuna yi kpaŋ yi maŋ ka yi zaŋ na hali ni kpe ŋɔ. Ka daa ti niŋ yɛltɔɣa ŋɔ maa nyin bi wumdi li. Pacho, me maame awu, me papa so awu, me nni abusuafoɔ bia. Akwadaa no nso anyɛ team no so ɔmo apam me afiri hɔ nom. Nti mpakyɛw mo mboa me wai, me nni baabi a mekɔ. Kpɔi! To laamba. M buuni. Lala yɛltɔɣa maa ka o yɛri ti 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 mi gba bi wumdi li. Yɛltɔɣa ŋɔ maa yaa nyama zaŋ o kpiɛhi zaŋ o niŋ napɔbil la ni kparimi o yomi o niŋ biɛɣuni yaa ka n sa chuɣu paai tindaan paɣa mi mi ni dee ti tindaan paɣa ŋɔ maa fɔŋ ni ka bi dee bi wumso di zuɣu din tooi niŋ ka ŋun wum ni dee yɛltɔɣa ŋɔ maa ka chɛ yɛltɔɣa ŋɔ maa dii bi tabi turi amaa di tabi ansarisi domi yɛltɔɣa bom bee ka di nyɛla man ni bua bee man bi ti man bi di a na ku yɛli ti yɛltɔɣa shɛli maa ma yɛltɔɣa yoli ka a na yɛli ti ŋɔ maa a ni nyɛ paɣa zuɣu a di nyɛ doo ti naan bua ka a baŋ a nimbihi gɔri gindi ka deei a zum kpɛ doo ni chama a na nyɛ o ni yɛ neen shɛli Ŋun ŋɔ lee yɛn be yiŋ o ku saɣim niriba kɔsaliga. Bɛ naŋgban biɛɣu ŋɔ lana laa ka yi yuri paɣa ʒiya ka chani tɔbu ni ti kpali nima. Chaŋ n zaŋ ŋun ti a, a ni lihiri o maa a bi nya o ŋmani a ma. Man gba ni daa zaŋ o niŋ n kom lana. Tindaan paɣa, a ni nya ni daŋ yi o kpe a ni ni di paɣisaribila ŋɔ maa yuŋ la. Ka n sa ku do samban ni, ka n dapali jinanim ti zaŋ o na. Ni bɛ kul baɣisirimi gindi ya ŋɔ, domi man daa yihi ba mi ya yuŋ n-lan paai ban zani ya ŋɔ tariga shee biɛɣu ti neei ka bɛ naan labina. Domi tiŋ kurili nima bɛ gba bi miri nu yini, bɛ ni tooi kpɛna yuŋ ti tum ti baŋ. Ka ti bi mi. Ka bɛ sa nyɛ paɣasari ŋɔ zaŋ o na. Ni mɔɣili maa soli maa ka bɛ nya o. M bɔh o, o bi wumdi yɛtɔɣ shɛli jinanim ni yɛra, o mi gba ni yɛri yɛtɔɣ shɛli jinanim gba bi wumda. Ka bɛ sa zaŋ o o sani tuma mi, bia ŋɔ, o sani tuma mi, ka o yɛli ma hali ti yɛli ma yaa, ni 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 a ba m-be bumbo bumbo nima, o yɛtɔɣa maa sa ka man sa zaŋ o kpɛhi ti dee n yoli niŋ napɔɣu ni, ka bɛ sa zaŋ o yoli niŋ napɔɣu ni ka biɛɣu ni man yaa ya ŋɔ tindaanpaɣa zoola dee fɔŋ ni nyin ni zooi tamali polo ŋɔ maa di ku tooi niŋ ka nyin dii wum ni ti yɛtɔɣa ŋɔ ko a kuli n wumdi shɛli di zuɣu nyini yɛli ŋɔ a yɛtɔɣa maa a ŋma ʒiri ni shɛba kuri ŋɔ. Sorry, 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 sorry. Me maame mu ɔwu papa so awu me ni abusuafoɔ biara na ɔmo apam me afiri akura no so a na mete no. Pakyɛ mo mboa me wa mesrɛ mo a mo mboa me. Me pakyɛ o Awo a a a awo o mbu ba nima. Yɛlli ka Nti kpɛma. wo yɛ asantene. Pakyɛ ane. Nti wo maame ni hɔ. Me maame ni hɔ. Wo papa so ni hɔ. Papa so awu. Me pakyɛ wo fie koro mbɛ so. Wula. Me bisa wo fie koro mbɛ so. To kyima na kintampo. Pakyɛ me firi agye so. Gye so. Pakyɛ ane. Ai na wo nam bɛdu koro ha. Wo firi gye so na wo nam ɛbɛduru me koro ha. Pakyɛ ɔmo pam me, ɔmo pam me firi akura so hɔ no, me nim obiara wɔ hɔ no. Ai! Tindan paɣa ʒirila nyɛ bia o. Niri ku tooi be tamali ji so ni a yili ka wum ni Dagbanli. Kama naa gabiri ma yɛla pam. Paɣa suɣulo ka wum yɛltɔɣa. Ji so to chima polo ji su la ni ni ka o yina ni o ba kpimi ka o ma kpi ka o daŋ zaa kpi ka tiŋ maa nim kari o bahi na. Oi! N tɛha ma ni n baŋ datooi gba ŋɔ ʒe na bukaya kuyili kaman chaŋ kpe gungɔŋ hali ni zuŋɔ maa n na ʒini lan kpa datooi polo. Nti anura aberanteɛ mɛ no de wɔn ɔhyia wo no wɔn nyinaa yɛ me ba me na meyɛ koro ha hene wate nti wonya nduru me fie hɔ deɛ a biribiara nha wo ntoma mede ba ma wo aduane biara mede ba ma wo biribiara deɛ wopɛ fie ha ka nkyerɛ me me nsuro me why Maame da ase o. Yoo Nyame nhyira wo. Yoo sɔre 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 sɔre. Yɛtɔ abɔ ayɛ ko damina Sasa tɔn woyɛ ma. me ba no why Woyɛ me ba no a, mede bɛka me ba no ho. Biribiara deɛ akɔ ka kyerɛ me wae. Tindan paɣa yɛ wula ka yo ka o damdila tiŋ maa. Kama na, a yɛla kpɛm pam. Ka n yɛ de ku kpɛma nyini sa pihu na. Ehi, a to yɛli maa yɛlo shɛm maa, a mi ŋma ʒiri n-chaami yiŋɔ tiŋgbana ŋɔ. A ŋma ʒiri n-chaami yiŋɔ tiŋgbana ŋɔ. Wula ka a yɛlo maa? N yɛlo mi yaa, ya yɛmaŋ nachimbihi shɛba n-sa pihu maa na. Ya mani n-nyɛ yiŋɔ naa. Dinzuɣu bɛ mi ni pihi na ka n ti ti a ka a zaŋ o na ti ti ma maa. Binshɛɣu din muɣis o ŋun yɛlim ma, n yɛn zaŋ o mi pahi m bihi maa ni. Chinchini bee liiga, binshɛɣukam din muɣis o, yɛn ni niŋ ti o. Yɛn zuɣu o di chɛ ka binshɛɣukam muɣis o. Dinzuɣu yo o ba n-nyɛ a, m mi bia m-bala. Wula ka a bɔri ni n ya ka o na? Man malila m mina zaa yuli ka. Wai, ka chɛ yɛtɔɣa maa ni pii shɛm maa, di daa tahi shintɔni na. Hal man ni zahindi maa gba kam o na, man di bi zaɣisi gba ka ti guhi ti gbilisi tibili ka bi gbaai lahabali kaman di zaŋ o pahi ka o leegi a kom la mi. Bɛ wula ka a nya? Ka naɣ wum ni n yɛtɔɣa bee? A kom la n dibinli ŋɔ maa di di Kom la n dibinli ka Dagbamba yɛn ni m bi wumdi bolli ka yɔŋ Nyaɣima wumdi nyaɣima bolli yaa ŋɔ nyama maa. a ku yɛ hee kam na ka a yuli niŋmi ŋ-ŋɔ o yɛn wumdi mi ka a yuli hee kam na n-ŋɔ ka m bɔra o yɛn baŋmi ka n niŋda. Di ŋun yaa Dagbamba mi yɛli ni nin yino bi nyari so buɣim ni chɛ a lahabali paai a chiri. Di so yɛli ŋɔ ni o bi gariti ka o na nyaaŋa o nya yɛlli a tiba bɛ ka deei kulibanjaŋ tiba a wumya eh ya tiba bɛ ka kulibanjaŋ tiba maa wumya saɣima Eh? Di bi ŋmani kuli ba jɛn tiba. A niŋ gbam Maa shi ni chuɣu waati ni. ata. Eh? Eh, yan yoori garigi yaa pahi so. Oh, din ŋɔ ni de ni chaŋ nyɛ de a a a a chiri maa. To to chaŋ ti nyɛ. Ni chaŋ nyɛ o. To din ŋuna ka mo na n paɣaya n paɣaya. To din ŋɔ a di tola di neena. Tindaan paɣa. Na. Amaa ti mina pa saɣa zabbu. Domi ya ŋɔ a ku po tia ni a ku lan bo binshɛɣu ka ti lɔhi mɔɣu ka yiŋ nachimba su, mali niŋ la a samli. Ka bɔhim, eh, ka N waya ni yɛla kparigu n yɛla mi eh, gungɔni kparigu bɛ n yɛla kparigu na zaŋ chaŋ ŋmɛri eh, eh, kuyiya gungɔna eh, eh, bumbɔnima n yɛla mi kpa eh, eh, chinchin n gɔba mi chinchina ni di ti miigi kaman eh, bumbo tinkurigi yi ni yɛn mi shɛŋa ka a yina ti n dɛn yihi takahi maa ta n gɔba la chinchina na zaŋ chani kuyiya ŋmɛrila kuyiya gungɔna ka maa ka a ti lan yɛli shɛm maa ai kai kaman naa wula ka n ni dihi a tabili ka a ti lan niŋ Man gba niŋla a ŋɔ a nini m-bi tiɣi. Di saɣiya, yi mali naa ka o ka doo yɛli, o yɛlimaŋli wumbu tɔŋ. Ɛɛn m mi lan je doo, man lan je doo. A paya ninsal. Ɛɛn chama. A mi o pun ka a ka yɛn pun deei o niŋ a yɔŋ. M mali kamɔn naa. Ka wula ka kamɔn naa maa ti yɛri yɛtɔɣa yuei yuei shɛm maa? Amaa binshɛɣu kam bɛ ni niŋdi biɛla biɛla n voori maa din bahi kpɛhiri o yɛla ni maa nti di bɛ n hao shɛhi waa. Ee nyama a bɔra yin kuhimi ʒim a gbaaya a bɔra yin kuhimi ʒim di bi nyɛti a gbaai laa ka ŋuna niŋ vi ka ti na lihiri ka ʒini maa jaato tin di gbaai shɛm la n ŋɔ n ŋɔ ti di bi pii ti tuma Ba di kuli chana kom maa ka ti ti ku bahi suro. Din kuli chana maa di yi bi taara. Din suro kom. Ti ti ku yila vi maa ka ku maa n kuli wuriga ka tiri taba. Mo daaga ka n daaga ka ti daara ka tiri taba. Ŋɔni ka taara gba ma tandi pun gulo. Sori pun kana. Nyɛmsa ni chaŋ shɛm. Don ka shijenim nyɛ ti. Bee ka laa. Ŋun ku mi ʒim tini baɣa kan tini. Azarila di kuhira. Ka a taali a yanim tahili. Ti bɔri ni ti chɛ ka a yanim maa baŋ ni ka bɛ ni tiriti shɛb nina ni nya ti. Bɛ nya ti la pɔhim bina, ka ti bɔri ni bɛ va li. Di zuɣu biɛla n-na bala. Biɛla ka a nya ma. Di zuɣu a kum suhuri n-ku yaha. A ni pahi ma suhuri, yɛn pahi ma suhuri. A gba ya, a ni kumdi shɛŋa ŋɔ yaa, yoli m-bala. A nina yɛn miri, a nina, a nina din yɛn mɔri yoli. A gba alabu. N ku beni m-bala. Zuɣu shee kumsi ka ʒiya. Nyama, ni bɔri ni n yɛli shɛli, yi ʒiya yi chɛliya ka yi zaɣa beni. Domi bɛ ni be shɛba, bɛ ni tooi puɣisi kana ni bɛ ti larigi o. Bɛ ni tooi ku puɣisi ni bɛ yɛn puɣisimi na nti larigi o. Di zuɣu so miri ka o chɛ ka gom biɛla lu o ni. Ti nini ŋɔya pam ni ti ʒiya ŋɔ ka gbihira. Oi! Oi! Ai chɛ vubu lɛga lɛga chɛba a lɛga lɛga ŋɔ din ku tiliga. Di kuhira wum a zuɣu ka nyini. Nyɛ ka n yɛri maa yaa yuli ni na ka n yɛla nyama kuɣu ka a yɛnim bo sori dabiɛm ka tim na ti yɛli ti ni bɛ shɛli so neeri ŋɔ ti kpaŋ ti maŋa ka ti zaŋ tiba na ni ka di pala bin ku bumbuni bɛo ai bi kumo man yɛli ya bi kumo ma doo n bala bɛ ku ŋuna doo ka bi kuma ninvuɣu gaŋ ka bi kuma Nyini ti mi ti a yɛn dɔɣi bi shɛba, to ti kuwa naa zuɣu ti muni ka ti kuma, bɛ kumo ka ti kuwa, di nyɛ shɛm m-bala. Bɛ kumo ti gba yɛn kuwami. Oi, a yɛri ma bi paai, amaa ti guhiri ba bɛ bi pib ka ti be wɔb. Nyama, Naawuni zuɣu, bee wula ka n yɛli? Bɛ kumo ka ti gba kuwa bee wula? To ni nyɛ shɛm bala ti guhiri ba oi a yɛni ŋɔ ti ni ti naŋ zuɣu oi di yɛn niŋ maa ka niŋdi bihi yɛn lee bi galisi ŋɔ Oba. Oba. Yo jo. Oba. Marfa. Yawa, bana, bana. Eh, aburo. To. Ne bɔla ma lafiya ka n bɔla maa. N bɔla mi na ni ti yɛla. A yi kuli nyin malimi shili zaligu. Ni yɛla yaa a malimi shili zaligu maa ka tɔbu. N mimi ni n ni ʒiya ŋɔ m bi yɛn ti biɛri ka kani. M bi yɛn ti biɛra ka kpi. Pa loori mi n-yɛn ti luhi ma bee n-ŋme ma, n ku yɛn kpila n kpibu. Zuɣu a buru a kuli nyin mali n shili zali maa. Di chɛ ka bɛ kana ni bɛ ti kpuɣ a, ka di yɛn nyɛ saa ni ti a. Di mi yi niŋ ka n di n saɣim tiɣi a buru. A tizɔpaɣa naa maa piringa bela ti daŋ maa ni. Nahi beni ka bɛ zaŋ naa maa zali ka to piringa maa. Ŋun kam boli a na ti yɛla ka a mi di yɛla m bi bɔri ni di ti libigi a ka bɛ ni boli ma shɛm ŋɔ bo boligu ka bɛ boli ma la ayi ka di zuɣu ka m bɔri ti daŋ yɛla ni a mi ni a boligi yi ti boli ti nyɛ mi ni a ba daa pun yɛla di yɛltɔɣa a bo to amaa ni yɛla yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa n yi kpi niriba ata n kuma ama ni kamona ni wulana ni kpi ban kuma n bɔri ni a mi yɛlli kam pɔi ka biɛɣu maa naan ne di zuɣu hali ni yɛra ŋɔ a ku yiɣisi kpe a ma gbali chɛ o nyaa n ku kuma Amin. Tim tooni naa ma o mini kpakpili waɣu yurilim maa ni be shɛm maa laa kam bɔri naŋgban mini a yurilim maa di be a wumya di zuɣu m mi ku kana ti ku yɛra di ku ŋmanila kaman a lihiriya nina ayi di bi simsi ni a lihiri nina ayi a baŋ lahibu di zuɣu saha shɛli kam di simsimdi kaman m mina ti gba yurilim maa ka di gba kpaŋsi a nya o din ka biɛhigu yɛn viɛli ti ti a baŋ lahibu. N lee ku lihi nina ayi mi n-nyɛ wula? Sokam bɔrimi ni a kuli doo ka a ʒiya ka a taba gbubi a yɛtɔɣa ka gbubi doo maa yɛtɔɣa. Amaa ka ni a kuli doo ka a garita ka a taba nɛrigira noli ka lala dabba ka ti bɔra. A lihiri ma a ni kpe m-be baako duu lihimi o ni zali kuɣ shɛŋa. Ka lahi bɔri ni a wuhi ni kaman man duu bemi. Maa gba zaa ku nyɛli mi ka Timtooni. mali A kpe ka a ʒiya ka n kpɛla dundɔŋ ni ka bɛ ti ma ni ni a yiya ka n kana ka zani kpe ŋɔ maa ka di ŋmanila n wumla a yɛltɔɣa kpɛna ka ti kana ka di nyɛla a mini ŋun bɔŋɔ ʒiya. Wula ka n daa yɛl a o yɛltɔɣa? N gba zaa. Nya, eh? A yi kul baŋ ni doo n-nya nyin yaa maa noli, ka a nya ni yi niŋ yɛtɔɣ shɛli. Di mɔɣ, nyama, di mɔɣ a maŋa. A wum ni yɛla maa, di pala a bi wum li. Yaa baŋ ni doo n-nya Nyin ku yaa maa naŋgban ka m bi ŋme a tapaɣa nyin shini ka bɔhim. Bɔhim ka bɛ yɛla. Sinchimda, pumpɔŋɔ yi pa baŋya ni. N-nyɛ Gushee-naa. N-nyɛ Gushee-naa. Timmi ka bɛ bol o, o gba ti nya. Domi zaɣ yuri naa ŋuna. Dina ku tooi yɛli na ku tooi pii yɛlli ŋɔ nyili o. Yi zaŋ yi zuɣuri gbaai tiba ayi ŋɔ yi ku bo daliri din yɛn chɛ ka tariginim wum li. Yɛtɔɣa maa ti na bi gbaai. Ka tariginima ya mi bi wum li, di pa ban kana yɛtɔɣa viɛlli. Man ni yɛli shɛm baa, zaŋ yi zuɣu gbaai taba ni laɣim. Dandana, kaman a ni yɛli shɛm maa, di wa mi nyɛ di gushee maa. Kaman a ni yɛli shɛm maa yaa. O ni boli ka tariga ŋɔ maa, a ni chaŋ ka o mali li sɔŋ a chɛ. Tɔ! Ka chɛ ti mini ba yɛtɔɣa maa na chɛ ni doli Tɔ! Chɛ ni ni nyɛ gushee maa ka ka o kana ka o kana pɔi ka ti naan gbahi saɣim. Tɔ! Bɛ pala di lala n-nyɛ li lala n-nyɛ li. Dandana. Man ni man gba ni labi ŋɔ polo. Ɛɛh ni labi. Bawula man gba ku yɛn chaŋ sani ka suhi sali yaa. Gafara. Gafara. Bawula. Ma lafiya. Wai a nyɛla nyɛma zaŋ sɔŋ o. Landana, ti baɣiri maa gbaala nyini. Ni wula? Ka tarigi maa nyini ni chaŋ li nti yɛli tindaan paɣa. Eh? Dama bɛ bi kana, sɔɣibu ka o tooi sɔɣi. A ba sɔhi zaaha. Mbawula ni Ti kɔŋ ŋun yɛn. Chɛli a, chɛli a. Mbawula. Niŋ suɣuri yɛn bɔhimi ka tarigi shɛli ha bee ka tari ti ni ku mi shɛli. Sandaana nyin gba yaa kula ti ka tarigi ŋɔ. A niŋ di yɛn bɔhi shɛŋa ka tirigi bee ka tarigi di nyɛla tinsaala ka bɛ dɔɣi paai. Di pa tinsaala ka ti dɔɣi paai. Mi yi mi ni yɛ bɛ tɔɣi shɛli di bi lu ti wali. Di luya jeje di ku dola pasi kpuɣim napɔŋ. Gushena, wan chaŋ. Yaba ka tari ŋɔ maa ŋuni yaa n ka alaafee n yɛ yɛli chaŋ ni ŋma ʒiri n ka che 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 buɣu di nyaŋ koliba di tahimi n ku tooi chani ŋɔ n ku tooi chaŋ. Babili chɛɣiba chɛɣiba maa paai. A wahu ŋun beni. M ba wula m bia. Mali ni ku nya yɛtɔɣa maa di tu ni a chɛ ka zuɣu na chaŋ. Gushena. Gushena di to ka zuɣu na yɛtɔɣa la yulila bɔ valigila noli hali. Hei! Gushena so bee m mali. Nyini! A bi yɛli a nya nimaani yaa man napɔŋ pa chɛɣibi. A nya suhi maa ni sa kuli gɔbi baɣa maa ni sa kuli bahi wali n-lan laɣi bahi ni napɔŋ kani. Ka ti ʒiya ma la n-chaŋ nti bɔri bo zuɣu. Oo! Ka daa yi loyi man ko bɛ o. Man ko ku lo bo wula. To di pa taali, chani ŋɔ n-ku chaŋ li. Ehe! Bɛ a diɛmdi. Din nyari zuɣu ka yi boli ba yi chɛ ka n labi kuli. Bagushi. Oi! Nimmohi m-bala. Yɛtɔɣa bala ŋɔ. Landana. N wumda. A ku chaŋ. Yi a ku nya din be ti mini ba sunsuuni ka tim nimaani nimaani. M ba Gushina. Chama. Wai! Ya. Chama. Ya. Ni ka tariga ka o yɛri maa. Ka ya. Ka tariga. Yin tariga maa ku niŋ ka kpaɣa yili gbari so. Tariga maa ŋuna di lahi pahili. Zaɣ biɛɣu zaa bala. To a nyɛ man ni yaa ni chihi gbaai shɛm. Yi di saɣiti ma ka di yee yin gba ni zaŋ shɛli pa so ŋɔ maa yaa ti na tihi toori ŋɔ ti ti tibili. Lihi ni zuɣu. Ka ŋɔ naa yiŋa? Jeje di kuli dolila pasi yɛltɔɣa lahi kani. Nayilinima, ti ni nyɛ nayilinima. Di mahimi ka ti nyɛ di nayilinima maa. Di ti miya ti malila kpamli baɣili ka doli sochibga ka biɛhigu dɔni dede. Tɔri pa taali. Nakpa yili ti laa. Ya ŋun baŋ. Ŋun gbira. Dindina dɔni ŋɔ maa ŋuna a ba wulana. Landana. Gbaanya. Di ka shɛli. Chamiya. Ka ti ni doli chaŋ bee. Man yɛn kpɛla duu. Wai! Chamiya. Di tuna gba zaŋ napɔŋ doli. N mini a chama. Ka ti cham. Wala yiɣila bin ye. Bin galima. Aba. Ba ka wana gafara. Oi! Ka wana wuya. Yep yep. Man na yili ka Ka wana ŋun ti yɛri ka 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 m mina ʒi zuɣu maa ni. To din tahima maa na m-bala. To nyin yibu nyaagi maa yaa a wum wula na bɔn kɔŋ ŋun yɛn chaŋ tumu ŋun yɛn chaŋ ti garigi kuli maa ka tariga. Bɛ mali li mɛhi tab zɔŋ maa ni kaman yina. Ka daa naa daa kuli pii ba bahi tooi maa, saɣ diriba n-daa kuli nyɛ ba ka bɛ chani duu. Lan beni, kpana lan beni, gushee, bɛ zaa bɛ ʒi nimaani. To ka tarigi nim mi yi bi garigi, naa kuli ku tooi yi polo. Ti ni tooi yihi kuli polo. Yɛli, yɛli. Wa, wa, wa. Asibili yiri maa zaa yɛltɔɣa m-bɔŋɔ, yɛltɔɣa m-bɔŋɔ. Bɛ na bi baŋ bɛ ni biligiri luɣ shɛli kam maa. Ka ŋɔya. Di di nyɛla ti yaɣili ka yi ku yɛn chɛ yɛlli ŋɔ ka o ti fɔŋ o. Mali ti ni di nyɛla bɛ ti yɛn ni ti chaɣi kaman bihi kana ti deei. Ŋuna gafara. Oi, Bawla. Bawla. Gushie. Ni ma habe. Chaɣi bi ʒini. Eh, eh, Bawla ʒini ya. Ʒini ya bini. Ni maa bi ya. Landana. Ʒini kpɛna. Japa tiŋa. Japa tiŋa. Na n ba kaŋuna. Na. Na. Ni nyaagi ya. Na. Ei, an ku ku maa ki lan doli la gbunni. Yi nya bia ka o chaŋ timsim maa yɔɣu. Ai n ba kaŋuna n na kanna di zuɣu n tahi ti maa na. N a N ba ya Gushee na. ŋɔya yi nyɛla bia ka o garigi kuli maa dama ka tariginim yi bi kana kuli ŋɔ ku tooi yihi polo ka yi pun pirigi yi zuɣupilinsi ŋɔ maa paɣa ni bia kam yi nya yin kanna ŋɔ o baŋya ni tiŋgbani n virigi maa. N ba kaŋuna di ʒiri yɛtɔɣa maa la ni yi deei ka tariginim maa paana laa ka o bɔhi maa. Laabirayi. Ka ŋun lee ŋun ka tariginim ŋɔ yi bi yihi kuli polo bɔ n-su yi m-pindi yi zuɣu pina piligiri yi zuɣu pinisi maa. A chɛ niŋ so din nyɛ tumo ka o chaŋ ti ya di garigibu maa ŋuna. Ai Gushena. Wai kamana a yɛ di je tindoli nyaaŋa kana shɛm ŋɔ maa yɛtɔɣa pam bala a nya din beni yaa ti di kamina ni ti ti zaŋ lahibali din beni n-zaŋ sɔŋ a ka di lee yɛ mɔɣu n-kpaŋ a maŋa n-wuhi a kabɔn na taliya n-nya bia ka o chaŋ ti garigi ka tarigi nim maa di taritila bala ka ti wali wali bi baŋ dooshee maa ka yɛli ya ti no tafu tafu n-zaŋ kuŋ maa na ti ŋmɛ a. N ba ka wana sana. N ba ka wana ka yɛtɔɣa m-bala. Bɛ yi ŋmɛla pampantua. Yi ŋmɛla pampantua. Ka pa yiri yi bi garigi kuli wula ka pampantua yɛn niŋ ŋmɛ. Ka lala Naa ŋun yi ti bɔri kama naa ŋɔ, a yi ŋmɛrila pampani to nyɛ nyɛ o ku yina. Tim tim na bala ka o maŋmaŋa. Ka n ŋɔya ka daɣila yi ni kuli doli naa maa, zipiligu maa ni liɣiri ka o ka yɛn bi di o. Gushie, n chaŋ ti garigi tindaan paɣa yaa ni naa kani. Man kamo naa, m mini n nyaanga zaa yi ti nuu ka dinni. Ka kuya chaŋ garigi kamo naa nyɛ o laa ka o yɛli maa, amaa kuli ŋun polo yihi ŋuna o ni tooi yɛli. Tinim mila o daa gɔbi ma la chinchini maa lirigu yi ti yɛn lir o, ka o yɛli man kamo naa ka n yina ti zaŋ n nyɔɣu yo n kab wɔɣili. To amaa ka kuli garigibu paɣa nyɛ ma. Yi lee yɛn ni chaŋ maa ti zaŋ a tindaan paɣa zuɣu ti ya na bee n-ti garig o kuli? O bɔhiri a, Wula a mini Gushee naa ka o bɔhiri maa? To di zuɣu wula kuli ya ti bo bia ka o chaŋ ti garigi ya? Man kama naa pa paɣa nyɛ ma, n ku garigi kuli. Naa maa yi bo bia maa, yin ka bia maa dabiɛm yi mali o, ŋun yi zaŋ o na, o ni baŋ o ni yɛn mali o shɛli To laa ŋuna, laa ŋuna, buɣuduɣu din tamya ŋɔ di kom ka n ku yɛn tooi chɛ o ka yɛl o cham ka kuna ka binshɛɣu bi niŋ o. To amaa man yiɣisi chaŋ ti garigi kuli ŋuna aa. A ni yi ku yɛri ka di ku fo lihiya o, to to laa buɣuduɣu maa kom maa yaa n su ka daa bahi. A yi chaŋ yaa, ti bi yɛri a chaŋ ti zaŋ paɣ ʒiɛɣu zuɣu kuna yaa, A yi kuli chaŋ ti baŋ a yɛn yɛn niŋ shɛm. Gushie a nyiriga. Gushie a nyiriga pishi ka a wuhi ma la. N ku chaŋ zuɣu ku chaŋ biɛɣu. Niŋ suɣuro. Nyin suhu yi ti yɛn yiɣisi bambɔŋɔ ni baŋɔ man tooi ŋma bi zuɣu naan lan sɔŋ a tooni. Niŋ suɣuro. Pa lala zuɣu ka ti kamaani. M ba Gushie naa. Pɔi dan be du. Ya mi biɛli. Yini mi ka baɣa yuli maa gbuba. To di zuɣu yaa. Di yi lee ka di nyaŋa ka nyaŋ m ba Landaana, di ka taali. Amaa man di mini la n nuu yi yi, nyini m-paya. To, di mi nti paai ti mali li mɛhiri taba ŋun yaa, di ka taali. Yi so yi ku chaŋ, din kam kpalim, to Naawuni ni mali li. Zaŋ tab kuli yi ba ni yi bi garigi ba pa gala baa ka yi yɛli tinim ni ti kama ti ŋme marafa yihi kuli maa polo ka ti kana ti yihi kuli polo ti nya ka ka ti Come on now. Man ni yɛri ŋɔ maa yaa, man napɔŋ kani, man napɔŋ yɛli biɛli ŋɔ n-di pun chaŋ. A kpuɣila napɔŋ zali ni ka di kabi. Ti ni kari shaawara ni gba. Yaa zaŋ a kpuɣila napɔŋ tahi ni ka di kabi. Yaha ni naa ʒiri. To di je di bi niŋ bɔ zuɣu o nɔhi o noli mali o ni o napɔŋ karindi maa n mi yɛli yɛn baɣibaɣili o o bahila kuɣa ka soli kani to amaa di je di pa taali yi yɛli ŋɔ maa tiŋ wulana n shiri bia chandi maa ni chaŋ tiŋ wulana a gbihiri tibili Namiji. Ni kpuɣi napɔŋ n chaŋ ti garigi kuli maa ajeya n garigiya wo n kuna bee n bi kuna alam yaɣimi tɔba di lee beni yaa ban mimi n yi chaŋ ni n dabilim ni n bidibilim ni n yɛn paɣi ni daa kpa shɛli kpe nyɔɣu ni ka kani kpe so doya. Na kama na naai baŋ ni a niŋ shɛli nyɛ chɛ ka o mali ashili pahi ti a chaŋ. Wani lihiri ka o balila bɔ kpɛma. Kan ba gushena ba, to kolo gushena. A nyɛri di ni kanna yɔŋɔ kandi shɛli maa yɛla paati ti ya ti yɛn saɣim ti yɛn wurim to ka di ʒini gbaai ni n kana n kpuɣi napɔŋ kana n ti yɛli ya ka yi kana ti nya di tabana bala ka bidibisi ŋɔ chirigi ba hali yɔɣi ba ha kara su n ba n dani ka ku nyɛ tab. Tab tab ka bi doli a nyɛ zuɣu maa wa guuri pam wa jɛrigiya pam ti kuli yaa ka o tab ka n yaa ka o tab ka n yaa wai n kuli bɔri o chaɣa nyingoli ŋɔ ni kuma. To a mini paɣa shɛli maa maa kpɛla buɣili maa. Di naaya n duma wai hee di puɣiya a yɛri yɛ din chaɣ shɛm maa wula ka ti yɛn gbahi. Domi yɛla pun saɣim. Maligu maa ŋuni ma ni bi kpamma ka bi kana kpamba ni kana yiŋ ti pali ti kamina ti nya ma yɛn ni ti kana ti nya ni bi kpamma ka bi kana ti kpamba ni kana ti zuɣu ni kuli kana ti yɛli n bo soli wai n bo soli n bo soli wula n la kuli wai ban daa yɛ di fabili shɛli ŋɔ maa maa mi di yi ŋɔ wɔɣiri koba maa ba ti ni kibisi maa lala ŋun ni ku deei ni ku yaa ka so tam maa n yi lahi yɛn di yɛn kpuɣi napɔŋ ka pa tim ka a naɣ ti ma ka n pihi ee wai yi lahi muɣi kpe mɔɣu maa ni ŋuna n namda ni di wai din gabi taba binshɛɣu ku ni ti yɔn bɛ nyɛ wuhiso pam naa nyɛ ni yɛli ba shɛli maa A ti kun ka ti chiri so a ti kana a ti a ti lan kana yɔ. N bɛ pa yiŋ ba ba le tira la. Ni yɔ ninkuri ʒiri lan lan bɔ. Wai. Bi saɣi ku niŋ a soli na. La. Ni kuli yɛli ba shɛli ŋɔ di naam maa. Naɣila kpan shɛba ni yɛn tim na ka bi ti nya ma di naam maa. Di zuɣu ninkuri bi saɣi ka soli na. La. Bi saɣi ku niŋ. Wai. Wai. M ba chira. M ba talina. Asiba ŋɔ. M ba n-daa kpɛna ti ti ma lahibali ni tiŋkurigi yili saɣinya. Dinzuɣu ni ti kana ti nya n-nya. Din chɛ ka m boli ya maa, nyini m ba Achiri, nyini n-nyɛ Kamonaa tumo, ka m bɔri ni a chɛ ka lahibali paai Kamonaa. Ka ti baŋ ti ni yɛn ʒini gbaai li shɛm. Tindaanpaɣa, Naa. tiŋkurugu yi niŋ tim na ni bɛ ya maa saɣim ya, ka bɛ tim na ni ti kana ti nya. Ti mini ba shintɔni la, bɛ tam li mi bee? Di zuɣu lala chandi maa tali na ti ku chaŋ li. Bɛ tamla ti shintɔni maa yɛla, ka di na kpiya ka bɛ tim nɔhi na. Di zuɣu ti ku chaŋ lala chandi maa tindaanpaɣa. Talina din nyɛ shɛm m-bala. M ba chira, m ba Talina, Tindaanpaɣa. pahiya suɣulo. Amaa n na bi nya Kamonaa, n na bi wum Kamonaa noli. Amaa pahiya suɣulo, kom kam zɔrimi ni di soli. Yi wumya? Pahiya suɣulo, kom kam zɔrimi ni di soli. Amaa n na bi wum Kamonaa noli ni. To amaa m mi mimi ni Kamonaa yi chaŋ ti yuli binshɛɣukam din beni, o gba yɛn pahila suɣulo. Pahiya suɣulo, kom kam zɔrimi ni di soli. To m ba chira, eh, tindaanpaɣa ni yɛli shɛm ŋɔ maa, di viɛla. Dama a yuli kali maa ni chani shɛm maa, tiŋkuru yilinima bɛ naa yi kani, di pani eh, katariginima n-kana, katarigi tindaanpaɣa n-kana ti yihi kuli polo. Bɛ ku tooi niŋ binshɛɣu ka tarigi mi lu di pani tiŋkuru yilinima n-kana ti yihi kuli polo. Ti ku tooi niŋ binshɛɣu. Di zuɣu Naawuni zali ni kaman ti mini ba shintɔɣani maa ni di zalimi lala tatariga. Di zuɣu ti chani yɛlli kam ka chaŋ ti mali ti ba. Ka di nyɛ shɛm m-bala. Tanya ka daa bi mi la? Ya bi mi la? Eh? To, din nyɛ shɛli kam ni ti kam o ni alahabaya. Ɛhɛn, din nyɛ shɛli kam ni ti kam o ni alahabaya. Yi lɛbigirimi, di din ya saha. Di zuɣu n ku lan di saha ni paai kam o ni a ti zaŋli sɔŋ o. To, chɛya ka n wum lahibali pumpɔŋɔ. Cham yomyom, di yaa paai kam o ni a nyu birili saha Talina garim. chaŋ puuni. To, din ŋuna ti ni paai. Puhiya yiŋnima. A nya ŋɔ, dabba suhu n-yiɣisi n-kɔŋ maabu. Kaman tindaan paɣa ka tari tindaan paɣa. N suhuri a yiɣisi gari lala, ka pumpɔŋɔ kaman n suhu lee tim maa, ka yinim dabba maa bɛn suhuri ya ni di ku maai. Naa ni mali ti. Amaa bɛ chaŋ ti yɛli Kamonaa, Kamonaa yi yɛli shɛli din ka n gba do, domi. Ka bɔ ni a yi yɛn ni binshɛɣu puuni n gba ka ni yɛn yɛli shɛm, n ni kpe dundɔŋ ni. Ulana. Bagu sheena. A nya je biɛhigu ŋɔ maa ni chɛri shɛm maa yaa di bi tu ni ti mi yɛlli ka di di lahi yɛn ni ti. A gba yaa din zaa ku niŋdi ŋɔ maa n bi nya din di sɔɣi ti di zaa ti nindoo ni bɛ pala la bala tɔri zuɣu din beni yaa zaŋ sɔŋ. Pɔhim ŋɔ din beni bɛ pala la bala domin ti yɛn ʒiya ŋ-ŋɔ maa ka bi maandi gbaara biɛɣu maa ni kuli neeri maa ya dabisa maa kuli chani maa bɛ pala la bala to din beni bala. Bagu Shena a ni yɛli maa di viɛla Gbaŋlana Bagu Shena ni yɛli shɛm maa kpamli zaɣ titali ka o deei o zaŋ sɔŋ maa na to ti mi pun fabili bela domin ti ni yɛn yiɣisi kuli maa a mi ni piliŋgi beni piliŋgi tɔbu beni to piliŋgi tɔbu mi ni beni maa di nuhi ata ka di yɛn di domin ti shɛli bɛ ni yɛn chaŋ ti deei n yaɣi maa di yɛn ŋmala noo tili bɛ kana ti deei ti ni bo kpɛma kpɛma maa din tooi noo bɛ lahi tom n sa pilingi maa ka di mali noo ŋmani tili zuɣu nuhi ata maa ka di deei di dira to din pahiya gbaŋ din nyɛ di bagu shee na yi pilingi paɣa maa Yɛlimaŋli ka a yɛli ma m ba daa yɛli ma piliŋgi beni yɛlimaŋli o ni daa yɛli ni piliŋgi beni maa a ni yɛli nɔhi maa o daa bi tam ka yɛli ni papaŋ nti yɛn niŋ piliŋgi paɣa yɛlimaŋli M mini pakpaŋ bi ʒini shee ka yi nya pakpaŋ ka ti nya nya miri yɛla. M ba ku shee ni yi gbaai ya. Dama ni m ba o lana. M mi wumlila ŋuma ŋuma shɛli ka mi ya yɛm bi wumda. N wumya ni kuli ŋɔ maa ni yɛn niŋ maa n ya ŋɔ nim maa bi maanila shili ni bɛ yɛn bi mini Katarikimona ni o yɛn kpɛ kuli maa n tiɛhi n suhu ni ni di ku niŋ zaɣ viɛlli ni bi gu o soli Wai, ya ŋɔ! Dabiɛm pam. Hmm, Bagu Sheena, eh, wan yɛli maa gbaŋlana n gba wumdi li to amaa n ni yɛn vihila di zuɣu. Bagu Sheena ka a ni pun yɛli maa biɛɣu ni ku neeri maa saha maa Yom! Biɛɣu maa paari m maa n ni yɛn vihila di zuɣu n nyari zaɣ maŋ shee m mi chaŋ Kamona sani. Dama ni vihili luɣ shɛli maa n na bi nya di zaɣ maŋli shee Kamona maŋmaŋ ka n nya labiri n na bi nya o. Mi yɛm yi shee ka n yɛn nya Kamona shee m mini Gushee naa tɔɣisiri yɛtɔɣa. Dama tinim be yili ŋɔ maa di zuɣu ti ni deei ti ni yuli di zuɣu. To eh, o pa pa katiŋa, o chɛ katiŋa, o ku lahi tooi yina ni o wuɣi buɣu balli o ti di alizan kpɛma. To di zuɣu yaa m mina nuu ni ka di kuli deei di yɛn kpalim ka ti baŋ ti yɛn lɔhili n-lɔhili n-suɣisili n-dolisi li ha ka di doli pasi. Bɛ pa lala bala, to di pali la ti ni bi mali gbaai hei din chaŋ birabira. Naawuni gafara. Di mi bi tu. Naawuni mi ni mali nyaŋli ti ti. Insha Allah. Gun ni ti yaannim dahili barika din doli dede din beni bala. Baŋla chaɣ a suhu jia n-ti di zuɣu a ni yɛli maa mi ti ni nyɛ pakpaŋ bee ka laa. Dede bala. Domin ti bi daŋ gbaai dimbɔŋɔ zaasa ka li nyɛli. Domin tindaan paɣ Sanaatu n-daa daŋ kani ka ti chaŋ di paɣ ka n gbubi ŋɔ. To bilingi ka n daa to di zuɣu laa ka ti daari tiri taba ti mini ka Ka zuŋɔ ka ŋɔ ti yɛn kana ka di yɛn nyɛ tom. labira ta di ku tooi. M ba wula ni m ba Gushina. Binshɛɣu din chaɣiri mali ma dabiɛm maa suhurila n zuɣu so. Paŋ ya yimaŋa niŋ ya kpam maa ka yi vihi di zuɣu viɛnyɛla tiŋa. To. Din dee yi shiri yɛn nyɛla n yɛli nyɛ ka bɔ niŋ ka yi ŋɔ nachimba ŋɔ ni daŋ n zuɣu tiŋa. Bɛ chɛ m bɔri ni m ba kuli di mali ni suhudoo ka man ni ʒiya ŋɔ ka di yɛn niŋ. Bɛ yi yɛn niŋ ban chɛli ka man mali m ba kuli naai man nyaaŋa bɛ ni ti bɔri shɛm bɛ ni tooi niŋ. Bɛ bɔra ka bɛ lo tɔbiri liri taba chɛ ka suhudoo beni ka di gba di yɛn niŋ ka di dɔn dɛdɛ m ba wula la bɛ pa lala bala. Wun. Naawuni gafara. Tɔrim beni maa. Kasi, Nasara, bi je ni laɣim ya maa. N laɣim ya mi na nti zaŋ suhupiɛlli lahibali n-zaŋ tin ya. Bɛ timna ti yɛli ma ni tiŋ kurili naa maa. Bɛ yɛn yiɣisila o kuli. Bɛ ni yɛn yiɣisi o kuli maa, yina mi n-nya bɛ ni booni binshɛɣu piliŋgi la. Yina ʒi n-nya li? Wai! A wumya, biɛrim piri beni. Lala piliŋgi maa yaa, bɛ yi ti yɛn toli, bɛ ku yɛn zaŋ la paɣisaribila ŋun ku saɣi paɣisaribila kamani ʒiya ŋɔ. N zaŋ zali ŋun ti ku tom bɔɣu pilingi maa. N paɣa ka o ku zaŋ o kuli. Ee, yi na ʒi nyari paɣaba. Ka ku ŋuna mali shɛhi gba. Ka n paɣa mali. Nyari ka bi ti zaŋ ti. Ka bi kpuɣi ma ti n yaba. Ban yɛ suɣula ka n na yɛli ya yɛltɔɣa. Din zuɣu yaa di chandi dali yaa yi nya n kamo naa. O ti yɛn bɔbimi. ka chɛ nyee. Dinzuɣu m bɔrimi ni kamo naa ti yɛn chaŋ ti kpe kuli maa, yi zaɣ yino kam ka yi ti ʒi kantɛnim dibaayi. Yi ni ti yɛn so shɛli n-chaŋ ka labina ka kamo naa ti lan yɛn zaŋ nachimba n-chaŋ ti maan kpe kuli maa ka yi maan taɣi. Dinzuɣu ti bɔri ni yi zaɣ yino kam yi zaaha ban nyɛ a zɔnim maa yi kuli yin yɛlimiya yi manima yi paɣa tindaan paɣa ni boli ya na nti yɛli ya yɛtɔɣ shɛli. M paɣa, a kente la din ka n-ti yɛn ye, a daa da shɛli la. A ŋma ʒiri ma n-ti yɛn ye, ayi mani yɛn ti ye. M pahi ya suɣulo chɛ ka nasara ti deei yɛli ŋuna ye din be di ko. Yi wumdi yɛli maa, yi zaɣ yino kam bi bɔri ni yi ti so chinchin chɔɣima chɔɣima chaŋ ti kpe lala tiŋ maa ni, ka bɛ ni nyami ka tarigi tindaan paɣ ʒiɛ yaansi la ni o je paɣisara bɛn ti sola chin. Man bi bɔri ni so ti so chinchin kurili din dirigi. Yi wumya, ti ku yimya na ni nimmɔhi. Daadaa salima maa yi ti bɔra yin kana ni ti zaɣ yinga kam ti zaɣ zaɣ ti zaŋdi pa yi nyɔɣu biɛri bi niŋ nyaɣasim M paɣa, ti sani maa, man yɛn yaa wumdi o yɛltɔɣa a di yɛl o bee ŋun daa ku tooi chaŋ. N ku chaŋ ka niŋ bo ŋun ka lan sulinsi ni ŋɔ. Man yɛn ŋun nyɛ sa. A baya mi pa chɛ a sani bɛ mi ka n chira o daanfa fooni ni. Kuri ha deɛ wa ase ha ɔmo ba yɛ n'ayie no nti asɛm deɛ ka deɛ mefrɛ ɔmo no menka no bɔne nti ayi ayi kante no no mbɛpɛ kante ama why nti ma wo kuma no ndaba why nti na mefrɛ ɔmo no nyame nhyira wo. Tumla yɛltɔɣa shɛli lala yɛltɔɣa ŋɔ yɛm yɛra di bi niŋ ti tuuntali shɛli n-chaŋ yɛli bi niŋ ti ti ŋɔ yaa ti wumya ni bɛ yɛn to piliŋga ŋɔ maa. Ni nyini ka bɛ zaŋ zali piliŋga paɣa. Ŋun ku to piliŋga ŋɔ ka o zaŋ chaŋ. A yi zom ni a naa maa ka di ʒi ku niŋ ka tiŋ ŋɔ nima ka bɛ ʒi tom bɔɣu piliŋga ŋɔ ka zaŋ chaŋ maa saha maa ti yɛtɔɣa maa di saɣim maa bee ka laa ni naa maa di zuɣu ka ti doli ni ti ti bɔhi nya yɛlimaŋli n-nyɛ li bee ka yɛlimaŋli maa di mi niŋ ka di nyɛ yɛlimaŋli ŋɔ di bi niŋ so naa maa lihi yɛtɔɣa maa ni. Yɛma ŋuni man ka bɛ shiri zaŋ zali. Naama, ma di nyɛ laya ŋɔ di ku tooi sabi. Domi a mi ni ti mini a biɛhigu maa di yuya pam ka zuŋɔ ka ti beni. Ka ti shee nyɛ a nyin ka bɛn zaŋ zali pili ŋɔ paai ka a niŋ ti wula. Ka daa yi ni dihimi tabili ni tiŋ maa nima bɛn tooi tuhi piliŋga maa to n-nyɛli. Man sani bɛ ku tooi niŋ binshɛɣu. Di zuɣu di nayi daa ku paai yaa, yi ni ku chɛliya ka yuli m ma. Din lee nyɛ sarati maa ka ti yɛra maa, ka ti suhuri bi doya. Hal man bi saɣi yɛli m biɛli bee m ma ni m mini so be zama pam. Di zuɣu ku chɛliya binshɛɣukam ka yuli m ma. To naa maa ti ni ku bɔri shɛli saha ka a yɛli ŋɔ ku ʒɛmi yaa kuli ʒɛya Piliŋ maa bi tom baɣa ni bi tom baɣa yaa bi ku nya bee ka la ku ʒiila ku ʒe ti nyaŋ tin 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 ka kurugu la la a gba la yo tum tum ma biɛhi ŋɔ ti yuya pam n ŋɔ n ŋɔ bini maa din din kana ti wurim Nyama o ni yɛliya maa dindali ni daa ku paagi yi gba kuli kpaŋdila yi maŋa n yina bɛ yi daa ku to n-di gba ka yi gba ku niŋ heehe bɛ yi yɛn zaŋ o kuli mi gba bɛ n saɣi ka yi gba ku kpaŋ yi maŋa ti gba bɛ n saɣi Bee wula ka yi nya? Ayi, a ni ku yi shɛli di pali. Din daa lan niŋ la, din lan niŋ. Bee ka la? A noli ŋɔ, a noli ŋɔ. Naama. Baya ka ti daa ti yɛli kura. Naama ba. Ni ku yɛn sɔŋ ya yɛtɔɣa bi fini. Ami salo salo beni. Zaŋ wa zuɣu to. Zaŋ zuɣu kaɣinli. Zaŋ zuɣu kaɣinli. Oi, n be jato. Jama, na ma rikun yi tutun ma, yi jami ta ka ta. Ai, Am nyɛli fo ka lihiri ba. Ka turi nyɛ. Ai, ka turi nyɛ. N be jato ni zaŋ o noli kpa maa. Ni yaa ni o gbani ku kanna kpɛ maa. Ama mami. Ka a yɛri ka kɔriti a zuɣu. Ni sani ka o di be di nonyɔri ni. Nyama, n tiɛha ti ni mila gurinsi n-nyɛ ti bi ka a mini a zoya n-kanna ka o bɔr o ka ti kuli be dundɔŋ yini ni ka o bɔr o ka a gba zaa lan yɛli ni a bɔri ma bee ka laa. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, m min o pa daŋ o. Ka yi pa daŋ? Yi kpɛla n-ti ka ti ku doya ka daŋ nyɛ ti. Dina mi ku tooi niŋ laa. A na ni yɛn ŋuhiri ma, a ni di ŋmaai ma je shɛm maa di bi niŋ. So a na ŋuhi ma shɛli yɛn shɛli. Taɣim fiila. Afa mini a nyɛla daŋ. Ai, ka kpe ki yɛn zani yɛla. Ti bi zabira amaa lee bɔhirila bɔhisi di zuɣu ku yɛn shɛli. Ai, o dii ku tooi zani kpɛŋ ŋɔ yɛli ni m saɣiya bee m bi saɣi. A mi paɣa ŋuna ti yɛla to pam. Ti ni ku yɛn niŋdi shɛm yaa saha chana. Dinzuɣu kulimiya o gba yi doli tɛha ka di nyɛ shɛlikam Naawuni be suŋ. Yisa ka ti kpe. Ŋɔ naa di nyɛ shɛlikam Naawuni be suŋ maa. Tɔ. Naa ni yaha ti ni alaafee. Naawuni ti biɛɣu. Na na paɣa ka dundoŋ lahi be wula na na ma ti gbihira n ba gushee yadda gba mini n yɛli maa de lahabali kani nyɛ de ka paɣa alaafee domi ti ni kuli de n zamdi zamdi maa biɛɣu maa neerimi maa to ti mini gbaŋ la mii ʒiniya paai bushɛm gbaŋ la yɛli ti ni dama pilingi biɛni ka o yɛli ti ni pilingi paɣa maa tiŋ naa daa yɛlo ni pa kpaŋ ka o yɛn deei o yɛn zaŋ n zali dinni naawuni yi chɛ ka o yi ti kani ka pa kpaŋ na bi kuli doo to biɛɣu maa mii neerimi maa to pilingi maa mii di yɛn gbaagi domi ti shɛli din yɛn yaɣi. na ka di ti to pilinga maa, di yɛn gbaagi ku ŋmanila ka di yɛn zaŋ ʒili pa kpaŋ ka o bo lala tia maa shee ka bɛ naan bo pilinga maa na ka di ku to. To din ʒili ti m-bala ka ti boliya maa. Di zuɣu ti yi bi daŋ n-tɔɣisi kahigili ka ti zaa mi din nyɛ shɛm bee ka lala? To di zuɣu kpakpaŋ n-lan yɛn niŋdi piliŋga paɣa maa. To din di A nya, a mi yɛn kana ti je nti lihi ya, a nya piliŋga maa pa dundoli kam ka di je di be. Lala n-nyɛ li. Naa dundoli ŋɔ maa Dini m-mali piliŋga a gba yaa tɔri zuɣu a yi ti nya luɣ shɛli polo ka di beni ka din beni ŋɔ maa di pala diɛma bini n-nyɛ li di mi pala di bomi kpɛhi na di kuli benimi a gba yaa bɛ tɔri mi lee beni yaa ka n yɛn bɔhi dina domi daa kana ti lihi di ŋmanila piliŋga maa yɛltɔɣa maa ti diri daalizama tuui biɛla bɛ pala baya domin ni di bɔri shɛm yaa domin zuŋɔ di niŋ ka bɛ yihi o zali di bɔrila nahu n-zaŋ tabili o to di ka lee bi baŋ gbaŋ lana na maa wula n-nyɛli di bɔya o beni ka o beni maa yaa zaɣ bɔ n-nyɛ o Zaɣ ʒiɛ. Kai! A nyɛ zaɣ ʒiɛɣu maa yaa? Ti ku deeg o. Zaɣ ʒiɛɣu yaa di mi pilinga di bi taɣilira. Binʒiɛɣu bala. Binʒiɛɣu mi ti yiri shɛli polo ti zuɣu biɛɣu palibu bi to. Nimmɔhi m-bala. Ka nimmɔhi daa sahi, Wai! Tɔri zuɣu ni bɔri shɛm yaa, labiya lihi naɣikpaɣa maa ni. Yi lihi naɣikpaɣa maa ni yaa, Din tu kamata hal wei na nyɛ zaɣ vakahili n-yɛrila zaɣ tampilim zaɣ piɛlli ka yi bilig o na bɛ pa lala maa nti zaŋ o tabili domin ti bɔri ni di bahigu ka di nyɛla suhudoo. Di ku jɛmi ni o sabigiya zaa bee o muha o ku nyɛ shɛm zaɣ ʒiɛɣu ŋɔ mini zaɣ sabinli ŋɔ ka ti kuli Ka ti kuli bi leei m-bɔr o. M ba Wushee Naa, Naa n-deei suhigu. Ami. Ka man ni lihiri shɛm yi di zaŋ ma zali piliŋga paɣa maa di bi so ka chɛ a bi nya man viɛli gari naa maa. Wai! Alizama lura. Bawula naa deei suhigu. Ami. Din ŋun yaa o kuli zani piliŋga paɣa maa ŋun lan zani pakpaŋ maa. La. M ba Wushee Naa pakpaŋ tali maa ŋuna n-jɛli. Wai! Piliŋga paɣa maa ka n ku bɔra. Wai! Di bi zani zaɣ gaŋa. Wa dɔjira. Din tooi be Wai dɔji. Bawula naa deei suhigu. To a ba. To yɛlimaŋli, yi ni ku yɛri yɛtɔɣ shɛli maa zaa, m ba daa yɛla n gba. Hal m ba ni kani naai, m mini m biɛli ʒiniya, ka m biɛli yɛli ma. M ba daa yɛliya ni hali di yi ti niŋmi ka m biɛla doo yili, m ba piri so ŋun be shiɣu maa, o bipuɣimbila so gba beni, ni ŋuni ka bɛ yɛn zaŋ zali piliŋa maa. Di mi ni daa niŋ shɛm M ba piri maa mi gba daa mi di yɛla, ka bia maa gba mi di yɛla. Dinzuɣu dimbɔŋɔ ŋuni yaa, ti ka ti lan yɛn niŋ shɛm. A ni gba ni ku yɛn yɛli ya shɛm m-bala. Di dɔniya, napaɣa Naawuni ti ti zuɣu suŋ. Din dɔni shɛm maa gushee naa. Wai, di dɛdɛ ku bala. Tɔri zuɣu napaɣa Naawuni ti ti zuɣu suŋ. Naawuni ti ti zuɣu suŋ. Tɔ, n yɛli maa ti wumya, di ŋuna ti ni kpe, amaa gbaŋlana, di tu ni m mini a ʒini. Ʒini ŋɔ ti na yɛn ʒinimi m-ma m-bo a ku mi ni m mini kpambaliba maa ti ni ku ʒiini shɛm lala noo ka m mina gba yɛn ʒiina. Ʒini mi ŋun na yaɣiya gba m-bo ti na n-ʒini ni tab ka ti nyahi nyɔri. Domi yɛla na beni. Wai kpɛmiya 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 ya. Wai kpɛmiya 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 wai kpɛmiya kpɛmiya. Wa yɛtɔɣa bala wo wai nimmɔhi na biɛni wai paali sahi hei din lee ku kpalim kpalinla ti ni labi ka mo naa sani labirata labirata wai nimmɔhi na biɛni baŋla wai Naawuni gafara Naawuni gafara chɛ ka a suhu ʒiya chɛ ka a suhu ʒiya N zaŋ sɔɣi biɛŋ na ŋmahi mi Dagbaŋ mini biɛŋ na ŋmahi mi. tuma lahi be ŋuna. Alaafee baɣa yu shɛli din ku kana ti n gbuni ti zaya ŋɔ maa kpaŋ a maŋa lihi maa ba zuɣu ka viligi baɣa yuli maa ti ti a nyɛ din ka ŋɔ na yaa naɣila suɣulo ka a gba bi ka mali baɣa yuli maa ti ti pilinga maa ŋun bin ku tom bɔɣili maa to ti ka ti ni yɛn yɛli shɛm bee di bi tomi bɔɣi di zuɣu kpaŋ maa maŋa n yihi ti baɣa yuli maa di chɛ ka yɛla maa ti lahi niŋ ti yɛli bɔbigu Gbaŋlana bee wula suɣulo niŋ maa nia. A bi nya o ni bɔhi ni bee wula ka a bi mi a ni yɛli shɛm ka yɛli ni yɛlimaŋli n-nyɛ li. A bi nya a ni yɛli ni yɛlimaŋli n-nyɛ li. Man pun ku mi m mi na ni laɣim ba ka bi laɣim ma maa. Dinzuɣu a je n-ti o n-tib o bee kaman a je n-yɛli man miya la. M ba kuli ŋɔ ni ko yɛn mali ka a mini m ba wulana ka yi ku zaŋli n-ku beni n-ku nya ŋuma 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 n-ti di boli m mini m ma yina la kaman bahi maa n-ku zaŋ ti ʒili m-beli Naawuni ni bɔhi n-ku zaŋ ti ʒili n-yɛyɛ n-ti bari a gbaya ni ŋɔ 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 di zuɣu bo di zuɣu bo Oo a wuhimi ni mina ni bi mɔɣi bihi yindi maa di tuma ka a tumdi maa hmm? A wuhimi ni mina ni bi laɣim m-mɔɣi bihi yinga maa di tuma ka a tumdi maa n yi kpe n yɛn yɛlila m ma di pa taali. Naama zaŋ suɣu. M ba wulana m ba wulana ni kuli zaya shɛm maa lala ka n zaya. Yɛlli mi m-bala. Di bi nya ma ni. To zuŋɔ yaa kpe kpilli kpe gaani dini ka a ti zani ti ma shɛtɔn kurili ŋɔ maa ka ti dimbɔŋɔ di yɛn sɔŋmi ka ti nani kuli m-bahi nani kuli di zaa to zuŋɔ a ni zaŋ shɛli na ti zaŋ zali ti ŋɔ maa mani ŋɔ yɛla bi pii m-bala. Ka daa lahi yɛtɔɣ kpima ŋɔ maa zuɣu ka n ku duhi n nini gbihi n gom ʒiɛbu yim ka yi neeri ma. Ti niŋ kɔŋla gom ʒiɛbu gba. Gom bi mali ya, gom yi di mali ya, n-ŋɔ yi di gbihi ya. Mawulana, a nya ya? Woi! Yaa nimbiɛhi yi nya ya? To zuɣu Naawuni, m ba kuli ŋɔ ti yɛn yiɣisi li. Ya ŋɔ ni na ʒimi ni bɛ dam kuli maa, ka ti na kumdi li. Biɛɣu kam, saha shɛli kam ka m bi sɔɣira ka yɛri ya ka yi be di puuni. Din ku yɛn niŋ ka di mali. To chaŋ ŋɔ din lee kana ti yi luŋ yino ŋɔ dundɔŋ ni maa, m ma mini n tuzopaɣa maa, a ni nyɛ bɛn kpabi ma zaŋ chaŋ ti zaŋ zali luɣ shɛli polo. Pumpɔŋɔ lihimi jɛŋɔnim la ni zaŋ shɛli doli, ka n na yɛn yɛn dundɔŋ ŋuna bɛn sɔŋ ma ka ti mali. A ŋɔ ka sunsuuni ka bɛ zaŋ ma zali maa. N ti bee n-nyɛ shɛni, m mi bee n-nyɛ juuna. Pumpɔŋɔ yaɣa m-be. Ma zana ka bɛ bari ma zali maa. Woi! Naawuni ni mali li. Ami, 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 ami. Naawuni ŋun deei bi lo ni o dihi ti vi din mali. Wa. Naawuni be suŋ ti san ʒili o ni kpamba, dama ka ka ti ko yɛlli n-nyɛ li. Lala n-nyɛ li. Ti san ʒili o ni kpamba. Lala n-nyɛ li. Woi! Bawula ashee nimmohi ka yi niŋ sɔŋ ma. Ba kpaŋ. Ka pa lala vi ka o yɛn dihi ti maa. Woi! Yɛl karili m-bala. Maa di bi saɣi lala. Di nyɛla bɛ yi ku gbaai paɣa ti doo ka o zaɣisi li, dimbɔŋɔ yɛla bala ni dimbɔŋɔ ŋɔ. Wa! Woi! Aai! Mama, mama mini muna biɛhigu di biɛhi yɔŋɔ ni. Yi ka la? To o mini ku nyɛ ti shɛm, bɛ lan chɛ ti la. Yi ka la? Muna ku n beni maa hali n ti ku lan beni. N nyɛ ŋun yɛn boli. Din pa shi je nyɛma ka ka ah Bari ma. Nyɛma. Zɔri ka daa lahi nyini m-po tia ka po taa ni yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ di ku maai maa. Ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni nti tabili katariga ni. Di zaaha nyini n-lo ni a damli ma. M bɔri ni m bɔhi a lee mi ka naa ma ka o zala ʒe din ni? N zaŋ ŋun nyɛ ŋun zaani, a mi ka ti zaŋ o mi zali zaashee. Nyama gbaŋlana naanzuɣu a pa bɔbi ma pam a pa bɔbi ma pam kaafin ka n ti yɛn di saɣim n ŋɔ ka n yɛn nyu kom n ŋɔ a ba man di kuli lahi nyɛ nyee n vuhi bee man di lahi nyɛ tibili n kpa tikpara ni wula a bini maa nyaŋya pam a bi mi na kaman a ni ku kana ti zaŋ di alizani shɛli ŋɔ maa a bi mi ni a di vi to zuŋɔ ka n yɛli nyin ku dila vi n tabili ma a bi mi boo namuni shiri ku kpi ka o gbaŋlana ka o ka paɣa pa kpaŋ o ka yidana man tom su a gba Man tom so a, dama man daa mali ŋun yɛn kana ti di kambɔŋ gbindi deeni, ka a mi ka n ti ku niŋ ŋɔ ka a pun guuna, ka n gari kpe ka a guuna ni gula. Nyama, m mi ni m min a nyɛla ba yino, amaa ti ma ni man tom so a, man ma do duu gbihira. Yɛm ma do duu gbihira ni wula ka a muɣisi ma laa? Ah, ka bɛ ku yɛra gbaŋlana gbaŋlana ka a zaŋ bodua maa ka n ʒi laa ka fiili ma. Ʒimi. O zaŋ karigu A kpe nyin di kpari dundoli maa ni wula a zo nyɛ buabila m-baɣiri vari. Nyama a ku bi ŋmani a zuɣu dabiɛm. A yi ni shɛm maa ya. N ti ku niŋ ka o ku tɔɣila ŋuna ti ku niŋ ka o ku ŋmɛgi kpɛŋ ŋɔ maa n ti buɣi tiligi a bee lɛbila n ka tiŋa ka di ŋmanila tayaɣa a baŋ la a bee n ti ti ku niŋ shɛm man bee a di saha chaŋ n kpana kpani labiya A ba na ʒini ka di di saha bee? Chaŋ n kuli chaŋ n zaŋ nyɛbili kuli Ayila n kuli zaŋ yaa n yi tum ka Kamani ti miri na mali alizama bɛ. Alizama tintooni ka di di biɛɣu a bahi. A kuli ni moli buɣim ŋuna ŋɔ ka ti zɔri dabiɛm la. Amaa gbaŋ la di kpee nyɛla. Kpakpaŋ gaafara yaa. Aba. A yɛ gbaŋ lana. Ŋun di bɛ ti ʒi ŋɔ. Ʒi ŋɔ na n bɔri. Ya yɛltɔɣa maa na n bɔri. Dini n chɛ ka n chɛ ka o labi ya maa. Tiŋwula, a gba mi ni pilingi ŋɔ nti gbaai doo. Yɛtɔɣ kara m-bala. Nya bɛ ŋme ŋ-ŋma n-ku bɔɣi. Di ku bɔɣi. To ti mi ni di bɔrili shɛm bala n-yɛba. Ti ni suhi ni zaa ni suhiri shɛm bala. Ti je ni bi bɔɣili. Yi je ni bi bɔɣili. Lala mi ka di niŋ maa. Ŋɔ to. Gal dun tiŋ maa wuliŋɔ ka ti kuli. Naa ŋmaa n wuliŋɔ a nyɛli. Ne ma ne bi kanna. Sara kala kala la kpɛŋɔ maa n ti ka nasara. To di zuɣu yaa chɛɣu so ʒiya jaa to to di zuɣu yaa ni yi labina yiŋa amaa pilingi maa ŋuna Naawuni gaafara ti ni di nasara di zuɣu di zuɣu pilingi maa ŋuna ti ni to pilingi maa Bi ka nasara dini. Pilingi maa ŋuna bi ka nasara ti ni di nasara bi zuɣu to di zuɣu yaa ka ti chɛ ni bi tom bɔɣi bi ku tooi bɔɣili bi ku tooi bɔɣi pilingi maa chɛɣu yɛn suhuri ʒiya aw mi bɛ danana cham tooni sori yula nyaanga Bili niŋ kɔbili la, baa la ni daa lu la. Bɛ dimaŋ maa m-pun yaɣi ka bɛ baŋ ni bɛ di.